Aqmeq lar lawq. Aqdui daefluf-eu Miqyaer-anr baenae jaceuq-euq ma. Aqmeq. Aqyawf-anr baenae jaceuq ngae, laqkhaq caer-eu jeq siqlar myanr lor. Heu mae, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr. Aqsur aqma khaq, aqyawf-anr baenae tanqshar-awr, aqyawf-anr baenae jaceuq ngae, nuima lafkhoer nuisar of-eu jeq za-awr, laqkhaq caer-eu jeq za-eu mae. Teumirnae Miqyaer-anr baenae jaceuq-eu taqngae arlawq. Aqdui hae guiqlanq shar caw lar ma. Haeqgar dzeurlaf ngae, aqcawq-anr maqaer, haeqgar pyeuflar-eu gardzaq garkawv maqaer, aqdui shar caw nmq mya. Aerkhawfni haeq, nymrshawq aryamq heu zmq-awr nae, aqdui yawqha yawqha, yawqha-euq gharduq shar caw lar ma. Nawr ngar iqnan gardzaq garkawv tiqjeqpaq-anr nae maqcan dovlef nya maqngeur nar khawfni, khoertsanr nae maqdzeur ir nya law nar, Miqyaer-anr baenae tanqshar-awq. Miqyaer-aq, nawq-anr baenae puirpyaeq naeqlaf-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Nawq-eu daefzir lafkhoer aqjeq nae bi paftawf taeqtaq-awr nae, maqdov tsaev nyani, maqtseuv puir nyani, maqcan dovlef nyani jawr-eu law nar khawfni, nawr Miqyaer-anr baenae nuitsaev bif nyani ghae-eu nuima heusiq tanqshar-awq. Miqyaer-or, ngar nawq-eu zaqma, nawq-anr gaq mir-a. Nawq-anr baenae ngaq da bipyeuf-awr ngaq-euq sanqpaq bipyeuf ma laer aer-eu lawr khawfni, haeq gardzaq garkawv javlar ngae tiqjawr, aqyawf-anr baenae ngaer nya nya. Haeq gar baenae aqdui heu aryamq heu yamq yuf-awr nae, nawq nae Miqyaer-anr baenae dzeurlaf ngae, tiqjeqpaq baqdanae Miqyaer-anr baenae ngaer-awr maqngeur nar khawfni, Miqyaer-anr baenae jeqhuq maqnoeq keuv maqnoeq mawr-eu jeq jav law nar khawfni, aqdui haeq aryamq heu yamq zmq-awr nae Miqyaer-anr baenae iqbax sharpyaeq lar ma. Aqmeq, aqmeq, aqmeq. Or, Aqda Miqyaer-or, Aqda Miqyaer-or, Aqda Miqyaer-or, nawq-euq yawshawr saflar haeq gar baenae yaqkhav le-awr nae, nawr gar mrnaeq lawshiq, nawr gar mrnaeq lawshiq. Miqyaer-or, haeq ngamaf-euq daefzir lafkhoer yawmyaq jeq maqnoeq keuv nya-awr nae maqnoeq jir nya-eu jeq jav-eu law mir-a. Aerkhawfni, Aqda Miqyaer-or, nawr-aq ngamaf-anr baenae khoertsanr baenae maqhaw naeqlaf. Ngamaf-euq daefzir lafkhoer nawq-eu guiqlanq yawzanr jav-eu baqdanae, haeq ngamaf dzeurlaf ngae laeq-ir-awr, mrbaw-awr, nawq-anr baenae ngaer-eu jeq jav law nar khawfni ngamaf-anr baenae iqbax pyaeqnaeq laf siq. Miqyaer-or, nawr-aq ngamaf-anr baenae gaq gar nae-aq, nawq-euq sarjax ngamaf-euq khoertav jav-eu jeq-anr baenae yawduq bawni yapyeuf lar-awr nae yabyan lar-eu jeq pyeuf-eu mae. Ngaq nawq garma ghawqshaq gaqnya-eu Miqyaer-or, yawqnan navluf uqshawq paw ngar tsovlaf ngae nae yufle ngae keuvni, Miqyaer yawmuiq ngaq car-awr jaceuq ma. Ngar tiqzir nawr sarjax zif-eu mae. Ngar tiqzir nawr ngaq-anr zawmuiq naeqlar mae. jaceuq ma. Nawq dawq narhaq-awr, miqdzaq ngar cancaev ghae ma. Yawqyan yamq khawf, ngaq dawqpae nawr jawrluf-eu mae. Nawq-aq ngaq-euq Aqda mae, ghoer shawq khawf ngeur mae. Miqyaer yawmuiq lafkhoer ngar daef davlaf ma. Ngaq-euq tiqzer, ngaq-euq tiqzer nawr sarjax zeur mae. Ngaq-euq tiqzer nawr ngaq-euq zanqbeuq naeqlaf mae. Saqwar ghawr-ir ngeur kawrdaef khoerkeuvni, Miqyaer yawmuiq ngaq car-awr jaceuq ma. Nawq yawmuiq jeq ngar car dzaeq mae, ngar car dzaeq luf mae. Nawq yawmuiq jeq ngar car dzaeq mae, ngar car dzaeq luf mae. Ngaq daefzir lawr taef-aer nawq navnae bijav ma, dawqtawvluf-anr nae ma. Nawq yawmuiq jeq ngar car dzaeq mae, ngar car dzaeq luf mae. Nawq yawmuiq jeq ngar car dzaeq mae, ngar car dzaeq luf mae. Ngaq daefzir lawr taef-aer nawq navnae bijav ma, dawqtawvluf-anr nae ma. Nawq yawmuiq jeq ngar car dzaeq mae, ngar car dzaeq luf mae. Ngaq tiqzir nawr sarjax zir-eu mae. Ngaq tiqzir nawr ngaq zanqbeuq naeqlaf mae. Saqwar ghawr-ir ngeur kawrdaef khoerkeuvni, Miqyaer yawmuiq ngaq car-awr jaceuq ma. Ngaq-euq tiqzir, ngaq-euq tiqzir nawr sarjax zir-eu mae. Ngaq-euq tiqzir nawr ngaq zanqbeuq naeqlaf mae. Saqwar ghawr-ir ngeur kawrdaef khoerkeuvni, Miqyaer yawmuiq ngaq car-awr jaceuq ma. Miqyaer yawmuiq ngaq car-awr jaceuq ma. Aqmeq, aqmeq, aqmeq. Miqyaer-or, nawr-aq yawmuiq gar naeq-a. Miqyaer-or, nawr-aq yawmuiq gar naeq-a. Miqyaer-or, guiqlanq ghoe duidui mir-a. Ngaq-euq daefzir lafkhoer khar pyeuflar-eu yawqjeq navluf, guiqlanq huiqma laer maqngeur nar maqaer khof nya nya. Nawq-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae, haeq ngamaf nawq-euq maeqshi yayawr lar-awr nae, nawq-anr baenae yajaceuq lar-euq guiqlanq huiqdui dui mir-a. Ngamaf uqcif yayuf khavdaev-awr, uqshawq paw noeqlar ngae saf ghawr ghawr-aer, nawq-anr baenae jaceuq nya-eu safdawq ur naeqlar-eu mirnae guiqlanq huiqdui dui. Nawq-euq gaq-eu jeq-anr baenae ngamaf hageuf ma. Nawq-euq gaq-eu jeq-anr baenae ngamaf hageuf ma. Nawr ghawqshaq gaqnya-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Haeq ngamaf-euq daefzir lafkhoer ghawqshaq shaq-aer ghae nya. Ngar heujeq mr nar maqgeur nya. Ngar nawq-euq gar mr-eu saqlaq laer bikur-eu maqgeur nya siq. Ngar ngar laer yawqhar yawqha iqbax taq-eu jeq-anr baenae, Nawr ngamaf-euq nuinoeq heu jeq dawqtawvluf-anr baenae tsiqshawr naeqlaf siq. Haeq nawq-euq dawqpae jawr-eu lof-aer, nawq-euq yaerbof yaerdawq-anr baenae yagui-awr, nawq-euq dawqpae jawr-eu lof-aer durni, nawr ngamaf-anr baenae, ngamaf-euq daefzir dawqtawvluf-anr baenae siqnya-eu lof-aer, maeqhu paw aqjeq yatanq puq-awr, dzeurlaf ngae ngamaf aqjeq yatanq puq-eu lawrkhawf ni, nawq-euq aqlaf lafkhoer urjir-eu mae laer ngamaf jan ma. Heulof durni, ngamaf-euq daefzir lafkhoer maeqhu paw yale dav-eu yawqjeq navluf, nawq-euq aqlaf lafkhoer anaeq ma laer Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq nar lawq. Nymr nar, saqlaq maer baenae aryamq bifnaeq ma lawq. Maqya mawr-eu yawmyaq siq byanlar maeq-awr ngeur mae laq. Teumirnae aqyawf baenae aryamq bifnaeq ma. Okay, so like normal, I'm gonna need a couple minutes just to get set up. Aqtsuif tsuif laeqhmq danq deuq-a lawq, arcav gheu laf yar lawr. Yar ya mr dzaq ya khawf dawr-a lawr, marheu caer arcav gheu gar noeqmawr lar maqngeur nya lawr. Heu hmq nga laf. Maqngeur hmq nga, maqngeur hmq. แป๊บนึงนะคะ ngaq paeq-aq heujeq arsaq saq-eu nan mirnae, nuinoeq jir arsaq saqlar-eu jeq nga lawq. ใส่นี้ใช่ไหมคะ อ๋อ เขาใช้คำของเขา ไม่เป็นไร เดี๋ยวช่วยต่อมาอีกทีนึงนะคะ Heujeq aqyawf saiq jav mae. You have the adapter, right? Marheu caer arcav gheu shaq nga-aer dur-eu gar haw ghaq-a lawq, keuka jeq jeq naeq-aer yagheu maqsiq nga-a lawq. Laqkhaq caer mir-a lor. Aqkar nmr baq arsaq saqler nga, laqkhaq caer nga laer tiqpov parya haw nga siq-a lawq. อาจารย์แมท aqkar nmr gawr deuq oeka-awr nae ขอสายเสียบคอมด้วยได้ไหมคะ Heujeq clicker geuf gharduq-a lawq. Aqkar nmr darbof tiqbar dae jeq aqjeq mirnae nar nawmaf yawduq mar tsaqler nga jeq. Aqyawf cawq bawgawq deuq bae naeq-ir jeq aqduimaf arnavnav aerdawq gaqler-awr nae arnavnav noeqtaq nya maqsiq laer-a lawq. Tsawrmyanr taq bi cawv-eu de maf-awr nae aqkar nmr baq arsaq saq-aer nga-a lawq. Aqkar nmr baq อาจารย์แมท narhaq lar yawduq baw mae-a lawq heujeq. ตัวเสียบค่ะ Yarngae le ngae nawmaf jeq teulof ghae maqngeur laf. Tiqjeq nar tiqjeq ngaer yaq laer lawr, caevkhof-iq nar uqcif cif le ngae armyawf jeq mr dov nya. Nyiq jeq smr jeq-a lawr. Aqsur อาจารย์แมท laer noeqmawr nya. They all miss you อาจารย์แมท. Myavbir juni mir-a jeq-a lawq. Bala myav siq-a laer. Nyiq siq mae laf maqlar-euq. It's been 2 months. Nawmaf khawf noeqmawr mir-a jeq-a lawq. Just a minute, this one. Sorry. Let's put it here. Tov nga laer yawqnan navluf dzanr dzanr maqjawr nar aqjeq aqgeu deuq bae soeqtsov-a le heu laer ngaeq lar nya nya-a lawq. Nawmaf, ok, danlar maqdzae heu puf-a lawq. Tiqjeq nar tiqjeq ngaeq lar nga-a lawq. I wanted to show a picture real quick of aqbar jeq-euq bi hawmawr mawf nya. My lovely wife. Ngaq-euq nymrdanq. Our daughter Selah, she's just turned 7 months. Hawr-eu ngaq bur Seqla laer kurlaf-a lawq. Aqnymr nar bala shif siq byanlar taef-a. They are praying for you this morning and me. Nymrshawq nawq-eu gharduq hawr ngaq gharduq guiqlanq shar caw luf mae de-a lawq. Well, last time I was here, we were ending around this slide. Dzeurlaf ngae pov aqduimaf heutu saqler-euq gar dur mir-a lawr lawq. And let me just start with prayer. Guiqlanq jeq shar ma lawq. Nuima arciv bi tsof-ir la lawq, yawnymr nymr laer. Heavenly Father, I ask that you would fill me with your Holy Spirit. Aqda Miqyaer-or, haeq nymrshawq nawr ngaq-anr bae yawshawr saflar nae bibyan le-awq. My words have no power. Ngaq-euq dawq taef lawnmr-aq baoq maqanr-a. Your words alone have power. Aerkhawf ni nawq-eu dawq taef-aer baoq anr-eu mae. To enter a human heart. Aqda Miqyaer-or, tsawrhaqzaq nuima-anr irkeuv nyani-aq nawq-eu baoq-awr nae yageuf-eu mae. So sharp that it can separate soul from spirit. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu dawq-aq yawtav khawf tav-awr nae Aqda Miqyaer-eu tsawrhaq-euq saflar-anr bae khawf ni tserpav bi pav nya-euq mae. Your words reveal the true condition of our hearts. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu dawq-aq ngaq ha-euq nuima aqgeu tiv-anr jawr nga laer khawf tser mr nya-eu mae. So I pray, Holy Spirit, that you would be the tip of the spear. Teumirnae haeq yawshawr saflar-awr, nawr-aq micaer yawtav khoer pyeufle-awq. For all of my words this morning. Ngaq-euq dawq kharngaeq-eu khawf ni Miqyaer-or, nawr par sheuqghae naeqlaf siq. And give an anointing. Awr nae tsaqtsov jeq khawf ni bifnaeq laf. To Kru Buti. Aqbur khawf ni dawq yurpar nyani. In the name of Jesus Christ. Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Okay. Let's see. All right, so I had discussed that there is a difference between the blood of Jesus and the cross that you have to carry. Aerma yawbae ja keuv maqlawr. Shiq, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq shiq hawr-eu lafyaq, nawq-euq lafyaq laer heulof-aer aer-awr nae nawr yabaf-eu mae laer khawf ni aer keuv maqlawr lawq. And I explained that the blood of Jesus was given to you to wash your sins away. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq shiq heu-aq aerma, nawq-euq iqbax bi tsiqshawr-eu laer Yeqsur Kali nae bifnaeq laf-euq shiq mae laer aer maqlawr. But the cross of Jesus, or your cross, sorry, your cross has been given to you to deal with the problem of your old nature. Aerkhawf ni, lafyaq hmq-aq, nawq-euq lafyaq hmq-aq, nawq-euq shaevdzeuf yawoer daefzir yawoer khoer-anr bae bi taftaeq-eu laer bi baf-euq nga laer ya aer keuv maqlawr lawq. Now, this teaching is really missing in America. Nar heu nar, America mirkhanq-anr bae khoernav nav-aer maqmaeq nga lawq. And I believe it's one reason why American Christians are weak Christians. Many American Christians are very weak. Teumirnae ngar noeq tiqjeq-aq, America mirkhanq-anr Kalizaq deuq ghaq baq heu heulof-aer garkawv yawmuiq-aer maqghov shaw nya mirpaq laer dur nya. Many American Western Christians are not faithfully carrying their cross. Heugar deuq-anr ghae law maqsiq. Aerkhawf ni ghawqmya pov aerma gaqlaq deuq-anr bae hawngae khawf ni, yawqha lafyaq bafpaq-aer ghae-eu yawmuiq-aer maqbaf nya-euq mirnae khawf ni maqzif ni pyeuf-ir-euq mae arlawq. All right, so we're going to now look at what does it mean for you to pick up your cross. Teumirnae heupov-aq hawlar ma. Nawq-euq lafyaq bav-awq laer aer-eu teu aqgeu jeq laer aermawf-a. What does it mean to die to yourself? Awr nae aqjeq laer paraer taq ngaq siq aernar, ตายต่อตัวเอง laer aer nga lawr lawq, taq-iq dawq nar. Aerkhawf ni yawqha-euq mawrdo lafyaq-anr bae taftaeq-eu laer aer ngae, yawqha-euq mawrdo-anr shir-eu laer aer ngae aqjeq laer aermawf nga laer hawlar ma. I don't want anyone to leave here today, go home and get a rope and tie it around your neck and hang yourself from a tree. Taqnoeq banq de, ตายต่อตัวเอง laer aer ngae, yawqha-euq mawrdo lafyaq-anr taftaeq aer ngae, irkanr ghofler keuv-awr arcav yur nae taqpaf gheu ler lawq arlawq, maqngeur pawpav ir ghae mir-a heu. But God tells us that He wants our old life to die. Aerkhawf ni aerma Sanqpaq Yeqsur aqjeq laer aermawf nga aernar, aqdui-euq daefzir yawoer shaevdzeuf yawoer khoer bisaef dzae mawf nga. And God has given us a great gift to help us to keep our old man dead, and it's the cross. Miqyaer aqdui-anr bae keuka bifnaeq laf taq nga. Lafyaq-anr aqjox ghae-awr nae tsawroer khoerghaq taftaeq nyani, aqdui-euq shaevdzeuf yawoer khoer tafsaef nyani. All right, so first, it means to die to your sinful desires. Teumirnae aerma nawq-euq mawrdo yawoer ghaq lawr tafsaef-awq aer ngae aqjeq laer aermawf nga laer tiqkawv lof gui ma. Nawq-euq tiqnyiq smr, nawq-euq iqbax-euq nuikhanr nae shir-eu heulof-aer gar aermawf nga. An easy way to think about it is you have to learn to say no to what your sin wants. Aqjeq laer yawf-awq-aer parya aer nga aernar, nawr nuikhanr aqgeu jeq geufmawf nya, aqgeu jeq za mawf ngeur nar, maq laer aernya-eu gar aermawf-eu ma. Yawqha-euq heujeq lawr iqbax-euq nuikhanr nae shir-eu aer ngae de. It means to die to your pride. Yawqha-euq nuima huiq-eu jeq byaerdzae-eu gar aermawf-euq ma lawr. It means to die to your selfishness. Nawr yawqha-euq gharduq taef-aer sharnoeq-eu jeq-anr nae shir-eu maqngeur nar byaerdzae-eu laer aermawf maqdeuv tsaev dzae-eu. It means to surrender control of your life to God. Nawq-euq daefzir zirlanr ni Miqyaer uvlanr uqmov jawr Miqyaer nae bisheuq ghae ma laer aermawf nga. Yawqha-euq mawrdo taftaeq-eu laer aer ngae lawr. It also means you should expect ridicule, rejection, and hatred from many unbelievers from the world. Aerma mawrdo bi taftaeq-eu lor maqngeur nar lafyaq baf-eu aer ngae aqjeq laer par aermawf nga siq-aer nar, aqcawq hawteq lar gar, ngaeqdoer aerdoer lar gar, aerma aqcawq maqghov shaw gar yadaq-eu teu khawfni, yawqha-euq lafyaq baf-eu laer aermawf-eu tiqjeq pyeuf nga. Remember, Jesus said, "Pick up your cross and follow me." Sanqpaq Yeqsur aer mae lawr lawq, nawq-euq lafyaq baf-awr ngaq-euq maeqnan cantae lar-awq. But Jesus also said, "Whoever wants to be a friend of the world cannot follow me." Khoeruqtaf Sanqpaq Yeqsur aqjeq laer aer nga aernar, aqsurghaq maqkaq, mirtsaq-anr gaq, mirtsaq-euq cawq pyeufmawf-eu ngeur nar, ngaq-euq zaqlanr maqpyeuf lar nya, ngaq-euq maeqnan maqcan tae lar nya laer aer mae lawr lawq. So you have to die to your desire for the world to love you. Teumirnae nawr lawr, mirtsaq nae nawq-anr bi gaq mawf-eu, aqcawq nae nawq-anr bi gaq bi yaler mawf-eu jeq-anr nae yadeuv tsaev peuq nga. If you follow the Lord Jesus, the world will turn against you. Yawduq bawni mirtsaqzaq heu maqngeur nar, mirtsaq aqdui-anr bae aerma maeqshi maqciq pyawr uqtaf aqdui-anr hawteq lar-eu yawduq baw mae. Sanqpaq Yeqsur maeqnan cantae ma laer aer ngae. Today, many American Christians want the world to love them so much that they are willing to surrender, not their life, they're willing to surrender the teaching of the Bible. Nar, iqnan sarkaq ngaq ha gaqlaq mirkhanq-anr aqjox pyeuflar luf nga aernar, Kalizaq deuq, Kalizaq armur deuq, mirtsaqzaq maqha geuf-eu maqngeur nar, mirtsaqzaq-anr bae lavtsaq paq-aer ghae-eu jeq javlar nga laer, aqyawfmaf-anr ga tsaq ma laer aer-awr nae, yawqha-euq daefzir lawrnaeq-eu maqngeur-eu, aqgeu jeq garkawv aqcawq-anr coeqler deuqler nar, maqpar maeq-aer byaer-euq laer khawfni jav-euq mae lawr. Okay, and another big one is to carry your cross is to forgive those that hate you. Teumirnae aqcawq hawteq lar gar, aqcawq aer doer lar gar taef-aer lafyaq baf-eu laer aer-eu maqngeur nga. Aerkhawfni lafyaq baf-eu aer-eu tiqjeq aqjeq nga siq laer nar, aqdui-anr mrbanq lavbanq naeqlaf-euq tsawrhaq deuq-anr khawfni iqbax pyaeq-eu heujir lafyaq baf-eu gar aermawf nga lawr. So your unbelieving neighbors in your own villages, they will laugh at you. Aerma tiqpov nav aqdui-euq dawqpae jawr-eu aerma Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq aerma aqdui-anr bae tiqpov nav uirlar, aqdui-anr aer doer lar laer khawf jav-eu dur. They might hate you. Hawr nae maqsiq lawr, aqdui-anr bae byae-eu artiv khawfni keuv-eu dur. They might feel like they are your enemy. Hawr nae aqyawfmaf gharduq lawr arlawq, aqdui Kalizaq hawr Kalizaq maqngeur deuq-aq muir-eu tsawrhaq lof-aer nuinoeq heulof-aer khawfni urler nya-eu paq. You must forgive. Teumirnae aqcawq aqdui-anr bae aqjeq aqjox-aer ghae lar-euq lawr khawfni, aqdui janrnya-eu tiqjeq, aqdui yajanr-eu tiqjeq-aq, iqbax pyaeqnaeq haeq heujir lafyaq baf-eu jeq pyeuf nga. But dying to your old nature, carrying your cross, also is something that can be, it is something that is lived out in many areas of your life, including your marriage. Narhaq teumirnae aerma, yawqha-euq mawrdo taftaeq-eu maqngeur nar, yawqha-euq lafyaq baf-eu aer ngae tiqjawr, aqdui ghawqmya dzerdzaq-anr nae ya zmq lar mae de. Hawr nae sheuqdanq dzaq-eu miqsawr yawzaq-eu yawkaq khawfni aerkeuv nya-eu mae arlawq. So you remember this story? Tsawrhaq garkawv-eu kawv noeqtaq nya nya. Yes, everyone's laughing. Uir nga lawq, tiqjeq maqaer minav-aer dzawle-eu deuq noeqmawr. It was the story about me being an amazing husband. Aqjeq nga nar, ngar khaqdzerzaq arnavni muiq-eu khaqdzerzaq garkawv laer janaeq maqlawr nawmaf bae lawr. No, it was the story about me not wanting to wash the dishes. Teunav nav-aer muiq-eu, ngar teunav nav-aer muiq-eu laer maqngeur-a lawq. Aqjeq garkawv nga aernar, marmar aernar, ngar hmqmaq maqjov mawf-a, ngaq-euq nymrdanq-anr bae maqcawba mawf-eu garkawv-a lawq. Yawdoer, aqjeq khaqdzerzaq yawdoer tiq ghaq garkawv-a lawq. Thinking, "That's my wife's job." Aqjeq laer noeq nga nar, hmq maqjov teu aqjox aqli-eu gar nga le teu, miqzaq-eu gar miq-a, aqbur-eu gar miq-a laer noeq-a lawq. But the Lord reminded me, this is an opportunity to die. Nar teumirnae Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr aernoeq naeqlaf-eu hmq maqjov garkawv tafler nae haeq heu pov-aq, nawr shir-eu aryamq tsaqlar nga. Aermawf-eu nar, yawqha-euq nuinoeq nuima huiq-eu nuikhanr ghawqmya jeq nae aerma khoer shir-awr nae taqka yaf-awr nae, nymrdanq-anr bae mrnaeq-eu jeq pyeuf-eu. Think about that. Aqduimaf sharnoeq hawq sher. Washing dishes when you don't want to Nawr khmqmaq maqjov mawf ngae yaq-anr khmqmaq jov-eu teu can kill you. Nawq-anr saef nya de nawr lawq. Can kill your old nature. Aqjeq-aer bae saef nga nar, nawq-euq shaevdzeuf yawoer ghaq-anr bae saef dzaeq-eu aryamq pyeuf nga. Now, I never shared my second story. Ngar ardanqbae-eu kawv-aq nawmaf-anr janaeq le. Aerkhawf ni nyiq kawv tiqkawv maqya janaeq-a lawq. So I'm gonna share this one. Heupov-aq, heukawv janaeq laer ghae ma. All right, it happened in Cambodia. Heu nar Kampuchea mirkhanq-anr bae pyeuflar-euq garkawv. And I was there for about 14 years before I came here to Thailand. Nar ngar beu aer ma Kampuchea mirkhanq-anr bae 14 khof jawr nae hawr-eu Taiq mirkhanq oe-euq laer aer ma lawq. And I was the director of an orphanage, a children's home. Nar ngar jir ni-euq murcoeq aqnmr cu-eu gar aqyuif geuf-awr nae sheuqghae-euq ma. And this is in 2008. Heu nar 2008 khof teu ngae kaq-anr bae nga. The first year I arrived. Ngar hawjeq Kampuchea-anr bae lekeuv baebae-euq aryamq. And when I arrived in Cambodia, there was a lot of things that I needed to do very quickly. Nar heugar deuq bae Kampuchea lekeuv ngae tiqjawr khoerngae yamq lafkhoer ngar yawkawr kawr ma-aer mrpaq-aer ghae-eu jeq ghawqmya kawv jav. Okay, and I didn't have much time to learn the language. Nar khoerngae yamq lafkhoer aqjeq nga nar ngar dawq lawr aer ma Kampuchea dawq dzaw-eu aryamq khawf ni maqya jav siq. And truthfully, I'm still very bad with the Cambodian language. Nar dawrcoeni ya aer ngae tiqjawr iqnan khawf ni Kampuchea dawq maqloe maqlawr-aer ngaeq nya taef-a lawr maqsheu lar tiqjawr-e. But I didn't know anything. Khoerngae yamq lafkhoer tiqjeq maqsiq nya Kampuchea mirkhanq tafler-awr nae. I didn't know anything about the culture. Aqyawfmaf daefjeq daefkawv aqjox ghae-a. All right. And what was happening was, when I was going out to the marketplace, Nar aqjeq pyeuflar nga nar tiqnan ngar hawjeq lawr aqcawq kharjawr gar laer irkeuq ngae tiqjawr. And I was buying something. Awr nae hawjeq taflaf bae ir ngae tiqjawr aer ma hawjeq mrmyawq zeur le. I was always being charged two or three times more money than the local Cambodians. Nar ngar taflaf khar ir ngae lawr pala nga laer uqduq yawshuir nga teughaq laer haw mirnae aqcawq-anr bae tiq baf laer anq nar ngar nyiq myav smq myav laf laer taef-aer yawjawr navluf yurlar le. So I would buy some apples. Yawjawr maqjae ngar apple zeur ngaq lawr lawr. And I'd say, "Kids, I bought you guys all apples." Nar or zaqdeuq haeq ngar nawmaf bae apple zeur naeqlaf. They would say, "How much did you pay?" Nar arlawq aqyawfmaf narhaq ngar nar nawr myav baf bif nae zeur-eu nar. And I would tell them the price. Nar aqyawfmaf bae heumyav baf bif nae zeur ma laer naeq ma. And they would all laugh. Nar yawqha navluf uir mae nar. And they called me Papa. And they said, "Oh, Papa, you pay three times more money than we pay." Aqyawfmaf jeq laer nga aqda laer kur mirnae, aqda-or nawr beu aqcawq myav maqtser smq myav bif bif-aer zeur nya lawr apple teu beu arnav nar poeq maqnya laer aer lar lawr. And I would start feeling angry. Nar ngar nuima tsuif davlar nya nuima paer danqbae lar nya nar lawr. That marketplace person cheated me. Arma maqmaq taflaf jawr-eu maerkaq teu-aq ngar bae jaqmyawf maershuir shuir nga laer arlawq. He cheated me with a big smile on his face. Laer teunavni uirsaef le-awr nae ngaq-anr saef laer yawmuiq paq-aer janrnaeq laf nga teu laer arlawq. He handed the apples to me and went, Apple bifnaeq ngae-aq. I thought he was so nice. Arnav nar muiq-eu maqsiq nga lor laer noeqpoeq naeq laer ma khoerngae yamq apple sheuqlaf ngae yamq lawr. He was smiling at me because he was getting a lot of money from me. Aqjeq mir uir nga laer aer khoer-aq ngaq-anr bae teunav nav-aer laqkhaq caer caer bifnaeq maqngeur lawr nga aqyawf pyur ghawqmyani yaza mae laer laqkhaq caer caer uir law hawr nga lawr. This was happening every day. Nar heu tiqnan taef-aer pyeuflar maqngeur nga yawqnan navluf pyeuflar-eu garkawv pyeuf nga. All right, but one day, Tov-awq tiqnan keuvlar ngae tiqjawr. I just was angry. Nuima paer-a le ngaq-anr bae maqaer nya ni. Uqshawq turlar-awr nae nuima tiqpov taef paer nya. I was having a bad day. Heunan nan doer pyeuf-eu arnan mir-a lawr. And I had to go to the market. Nar iqnan jir ni taflaf-aer ya le-a nawr. And I decided I'm going to take one of the older boys. Nar ngar aqjox noeqtsaev nga nar, hawjeq ngar cu-eu zaqdeuq aqli arkhof khawvlar-eu tiq ghaq sheuq nae le ma laer noeq le-a lawr. His name was Piset. Piset. Okay, Piset. Piset laer kur nga. P is what you say for adult. So, Awr, Piset. But we'll just say Seth. Seth. His name is Seth. Seth. Seqtav laer kur-a jeq, Piset laer maqngeur nga, Pi aer nga lawr, ardov Seq laer-a lawr. And Seth was about 13 years old. Nar Seqtav nar aqyawf 13 khof khawf nga. Okay, and he knew some English. Nar aqyawf paqlav dawq uicuiv siqnya nga. So we connected really well. Nar teumirnae aqcawq naeq-aer ngaeqcawq-eu taf-a, aqyawf naeq-aer ngaeqcawq arcuiv awqdzaeq nya. So I said, "Seth, come with me to the market. I need your help." Seqtav-awr aqli-or, iqnan nawr ngaq nae lavcawq de, taflaf-aer bae mrmyawq zeur gar cawba lar laer aernaeq ma. So we get on the motorbike and we ride to the marketplace. Nar lokeu ngawq daef-awr nae taflaf-aer ngawq-awr ir ma nar. Now, in the parking lot of the marketplace, you have to pay money to park there. Nar taqlaq-aer bae le ngae beuq lo naq duq teu nar maqjav mirnae lo naq-eu khawf ni sardar yabif mae lawr lawq. Okay. And in Cambodia, it's 1,000 riel. Nar teumirnae Kampuchaq-euq sardar nar aqjeq laer yakur-aq, 1000 riel laer heulof-aer jeq-a lawq. Which is like maybe 7 baht. 7 baht dovle nga-a lawq. Teumyav myav maqmyaq ya tiqpaq aer-eu lawq. Arcuiv cuiv taef-a de-a lawq. But remember, aerkhawf ni, I'm having a bad day. Iqnan ngar-aq nan doer arnan de ngaq-euq gharduq-a lawq, noeqtaq de uqshawq turlar naeq-aer nuima paer arnan pyeuf-a lawq. Now down the street is the mall, like a small mall. Nar aerma heugar deuq bae taqlaq dawqpae jir ni-euq aerma taqnar pirli yar lof-aer tuvlof ghae jav-euq mya lawr lawq. They only charge 500 baht. Nar heugar deuq nar 500 baht, 500 baht. Only 500 baht, half as much. Nar hawrjeq tiqpav laer heulof-aer 500 baht laer aer-awq, hawrjeq Kampuchaq-euq pyur 500. Sorry, I said baht, didn't I? Not 500 baht. Yeah, the Cambodia 500 riel, 500 riel, like 3 or 4 baht. Teumirnae 3 baht 4 baht laer teukaq aer-awq, heugar taqlaq-aer bae nar 7 baht nar hawrjeq heugar har-anr yawtir tir laer ghae-eu taqnar lof ghae heugar deuq nar beuq 3 baht 4 baht dovle taef nga lof keuv naq gharduq. So when I got to the, but I switched them in my head. Nar ngar nuinoeq lafkhoer arcuiv cuiv noeqlaeq nya le. So when I got to the marketplace, the parking man said, "1,000 riel." Nar ngar aerma taqlaq-aer bae le keuv-awr nae taqlaq-anr naqler le nuinoeq arcuiv noeqlaeq nya, aqgeu deuq poeqdzaeq aqgeu deuq teqdzaeq-a laer lawr. Nar heugar sardar ghov ghaq taqlaq-anr naqlar-eu mirnae, 1000 baht laer heulof-aer 1000 baht laer ngaeq maqde-a lawq. Kampuchaq-euq sardar. Oh no, only 500 riel. Iqnan-aq nmr maqpar bi ghaq lar ma laer aqjox tiqpar nga teu 500 taef beu le laer heulof-aer noeqlaeq taq nae jawr khoer cae khof ma laer noeq ma lawr. And I thought, ah, he's trying to cheat me. Iqnan nmr-eu ghaq jir ngaq-anr maershuir par shuir lar laer par ghae ngar siq laer lawq. He sees that I am Farang. Paqlav uqduq shuir nga laer hawmawr hawmawr ngaq-anr bae par myawf lar laer ngar siq laer lawq. And I said, "Today is the day. Iqnan-aq nanmuiq har nan yabi keuvle nga laer noeq ma. Everything will change. Yawqjeq navluf povlav yapar lar taef-a laer noeq ma. I'm gonna stand up for myself. Iqnan nmr ngar yawqha buq gharduq deuv ma laer dur maqnaeq. And I'm gonna teach Seth Hawr nae Seqtav-anr bae yamaeq naeq nga iqnan-aq laer noeq ma. how to be a man. Aqjox janr nae tsawrhaq da nar aqjox-aer gar kur nga laer yabi hawmawr nga laer dur-eu maqnaeq. Don't let people push you around. Aqcawq nae nawq-anr bae khardaeq maqdaeq-aer kharaer maqaer maqyabi aer nga laer lawq. But remember, Aerkhawf ni heulof-aer noeqtaq de. I couldn't speak any Cambodian. Paqsaq Kampuchaq tiqdawr-ir taef khawf maqngaeq nya de-eu ngae yamq bae-a lawq. So I had to use poor little Seth to translate everything I said. Teumirnae ghawqshaq gaqlar paq-aer ghae-eu Seqtav bae ya zmq-aq lawr, aqyawf nae yabi cawba siq. So I said, "Seth, Nar ngar nae maq Seqtav-or, you tell that man nawr aqda teuda aernaeq sher. that I'm not gonna pay. Ngar tiqjawr ghae nae sardar maqbif. You tell him I want the Cambodian price." Aqjeq laer aernaeq nga nar, nawr aernaeq de aqyawfmaf bae ngar jir Kampuchaq-euq laqkhaq geufmawf nya laer, paqlaq-euq laqkhaq maqgeuf laer aernaeq le. And Seth's like, "Oh, Papa, Papa, no, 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 no." Nar Seqtav nar aer mae le, aqda, aqda-or, maqngar le, maqngar le. And I said, "Seth, you tell him." Seqtav aernaeq le laer aernaeq maqsiq nar. So he tells him, "My papa said he want the real price." Nar aerma aernaeq ngaq nar-eu, ngaq da aer nya-eu aqyawf hawrjeq lawr, Kampuchaq sardar pawnae sawr naeqlaf, Kampuchaq-euq tsawrhaq lof-aer sawr laer heulof-aer aer nga laer lawr. And the man said, "1,000 riel." Nar aer mae, khoerghaq jir ni 1000 toq laer aerkhof laf mae loq. So I kept telling Seth, Nar ngar jir-euq khoerghaq maqghov shaw jeq nga laer Seqtav par aer par aer par jawr ma-a lawq. "Seth, you tell him he's a cheater." Seqtav nawr aqyawf aernaeq sher, nawr-aq maershuir shuir-eu tsawrhaq nga laer. "Oh, Papa, Papa, no, no, Or, aqda, aqda, tuvluf maqngar ler, maqngar ler, taq taq aer taq aer taq ghae taq ghae laer aernaeq. Seth, you tell him. Seqtav aernaeq-awq le nawr laer aernaeq ma. I thought, I'm teaching a good lesson. Ngar nar noeqkhav le ma, ngaqli bae yawmuiq jeq maeqnaeq heu laer aqcawq nae maershuir maqya bishuir-a laer, maershuir shuir-a nar aqjox ya janr-a laer lawq. But the man would not change his mind. Aerkhawf ni aqda khoertav aqyawf nuinoeq tiqjawr maqcaev par la le. His face got very red. Myavpyawq par ner lar siq nar-eu pov-aq. My face got very red. Ngaq-euq myavpyawq jir ner puivni par ner lar siq-eu pov-aq. And I said, "Seth, you tell him we're leaving." Nar Seqtav bae aernaeq, Seqtav-or, khoerghaq aernaeq-awq, maqnaq ni khawf geuf ma laer lawq. We're not gonna give him anything. Tiqjeq tiqbaf-iq maqdov laer heulof-aer aernaeq-awq laer. We're gonna go to the mall. Aqgeu jeq nga nar khoer ba har-anr bae le le laer. And we're gonna buy the food there. Nar hawq nyoer khoer tu zeur ler le laer aernaeq-awq. You didn't stick out your tongue. I didn't stick out my tongue. Maeqlar nmr maqcawq dovnaeq-a jeq de arlawq. But so Seth told him that. Nar Seqtav nar aqda khoertav bae dawq yurpar naeq nga nar. I said, "Come on, Seth." Zawq lar-euq mae Seqtav-awr laer naeq ma. So we got on the motorbike. Nar lokeu dziq-awr nae. We drove to the mall. Puq-aq arlawq, ห้างเล็กๆ laer gar naq-ir ma nae. Okay. And we got out at the mall. Nar heugar deuq lekeuv-awr nae, aerma lokeu nae irkaq ngae. All right. And I met a friend of mine. Nar ngar ngaq-euq cawq hawmawr-iq le-eu gharduq bae ห้าง yawtiv tiv laer ghae gar. And I told him, "This is what happened to me at the market." Nar janaeq ma, myavpyawq ner puivni arlawq, bar deuq bae taflaf-aer bae heulof pyeuflar-aq de laer-euq jarja ma nae. And my friend looked at me. Nar ngaq cawq ngaq haw le. He said, "Matt, Matt laer aerlar mae. The marketplace is 1,000 riel." Taflaf-aer bae-aq tiqpar mae de laer aernaeq laf le. It's been that way for 5 years. Teulof-aer ghae-eu ngaq khof byanlar mae de mae lor laer lof-aer aernaeq khof laf. And I said, "What?" Aqjeq-a laer laer pyeuf mya lawq, mawrdo byaf byaf-aer caev mya lawq hawbaw-aq. And then Seth said, "Papa, I tried to tell you." Nar Seqtav aer mae nar, aqda ngar nawq-anr aernaeq laer laejae khawf nawr maqnarhaq beu laer heulof-aer tor mae nar lawq. And I thought, and I was very embarrassed. Nar ngaq bae or shafdawr shafma ga laer nya khoerngae yamq bae lawq. Oh, I have taught Seth a wrong lesson, a bad lesson. Seqtav-anr bae garkawv yawmuiq maeqnaeq ma-aer dur-aq, armar ma laer uqdzanr cawv nga laer khardoer baqdoer doer-eu garkawv par maeqnaeq nga siq laer lawq. And then the Holy Spirit began to work on my heart. Nuima khoerlof-aer ghae ngae tiqjawr Yawshawr Saflar ngaq-anr par maeqnaeq laf nya. You need to fix this problem. Aqjeq laer nga nar, nawr gardzaq garkawv heu hmq ya shawq-ir nga de laer-a lawq. You offended this man. Nawr aqda khoertav-anr bae aerma sanqtif tif-ir paq-aer janrnaeq-euq nga laer-a lawq. You need to make it right. Nawr lavtsaq geuf-ir de laer aernaeq laf-a lawq. And I thought, "No, I don't Nar ngar deuq nar ur maqir mawf nya, nuima teu navni tsawqdav lar taf jov caer laer bi ngaeq khof-ir-eu laer-a lawq. And I felt the Holy Spirit say, "You need to go and you need to get a big basket." Nar-a lawq, Yawshawr Saflar ngaq dzaeq nga nar, ir-awr nae lavtsaq geuf-ir-awr hawr nae, tafkar awqloe maqni zeur-awr, You need to buy cookies, ขนม khawf dawv ur-awr zeur lanq-awr nae, arsiq arluv khawf zeur ur-awr, yawtiv yawtawv yawmuiq aqjeq jav nga laer zeur ur-awr, And you need to put it in that basket. Gar tafkar-eu hmq baf ur-awr, You need to drive back to that market. Aerma lokeu ngawqdaef-aer taflaf khoer hmq-anr ghoe-awr, You need to humble yourself. Yawqha yawqha taqawv hawr nae, And you need to give it to that man. Nar khoerghaq-anr bae aqda khoertav-anr bifnaeq-ir de laer aer nya-a lawq. Ar, nuima No. Maq laer yawqha yawqha noeqmuiq noeqmuiq jawr maqtaq yawqjeq yawq laer noeqpyawr noeqpyawr lawq. But then the Lord said, "This is an opportunity for you to carry your cross." Nar, aerma Miqyaer ngaq-anr jeq laer paraer noeqnaeq laf nga aernar, haeq heu mae, nawq-euq lafyaq baf-awr nae can-eu aryamq pyeuf-eu laer. Arma laer noeqlar mir-a nae. Sometimes when the Holy Spirit speaks to you, Yawshawr Saflar aqduimaf nuima-anr bae aerma zaqsiq nuisiq garkawv tafler-awr nae nyaeflar ngae tiqjawr, you really know. Nawq-anr siqlar mae lawr heu-aq, Yawshawr Saflar ngaq-anr ngaeq mir-a le laer lawr lawr. Because your old nature is trying to rise from the dead. Aqjeq mirnae aernar, aerma aqdui-euq shaevdzeuf yawoer khoerghaq lawr tafsaef dzeur khawfni ghofdaef lar-eu laer laejae-a le nawq-a lawr. And say, "Don't do it." Maqir tersar byov-ir jeq nya-a lawr, hawjeq taqjanr laer heulof-aer paraer naeqlaf-a lawr. But the cross is about keeping the old nature dead in the ground. Aerkhawfni lafyaq heu-aq aqjeq laer mawf nga aernar, tsawroer ghaq lmqbymr-anr shir-euq tuq bi pan yaf ni, aerma zmq-eu keuka pyeuf nga. Okay, so I told Seth, "Seth, this is what we're gonna do." Teupov-aq arlawq noeqpov noeqpar-awr nae aernaeq ma, Seqtav-awr haeq heu arnyaf heulof-aer jan-ir ma arlawq laer. And he went, "No, no, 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 maqof-ir, maqof-ir," laer aer nga nar. He said, "This Cambodia." Heu-aq Kampuchea mirkhanq le. You lose your face already. Myavpyawq cawv-ir dzeur mae, tsawqpav tsawqshav dzeur mae laer naeqlaf nga. If you go back and you see him, you lose your face even more. Nawr siqnya ma laq tiqpov par of khof-ir nar myavpyawq heu navmaqtser tsawqmanr tsawqloer jir mae laer aernaeq laf nga. You just need to hide. Heupov haq nawr caevzaf nar ghaq, aqyawf-anr gar jawrjawr nar ghaq laer naeqlaf. Hope you never see him again. Aqyawf bae tiqjawr maqpar yamawr nmr ghaq laer noeqnoeq-aer yacan-a yadaef-a laer maeqlar siq-a. Papa, don't embarrass yourself. Aqda-or, shafdawr shafma ga paq-aer taqpar janr laer heulof-aer naeqlaf lawr lawr. And then I realized, oh, this is the real lesson. Nar ngaq-anr noeq lar nya, heu nar dzawgeuf-eu zawr ma-aer kan-eu garkawv pyeuf nga laer arlawq. This is the lesson God wants me to teach Piset, that there is kingdom of God culture and Cambodian culture. Garkawv heukawv-anr nae maeq-eu jeq dovlar nga laer ngaq-anr noeq lar nya. Miqyaer-euq mirkhanq, Miqyaer uvlanr-eu jeq, Miqyaer-euq daefjeq daefkawv nar aqjox-aer ghae-awr, aerma Kampuchia tsawrhaq-euq daefjeq daefkawv heulof-aer ghae lawkhawf aqjox beugar la laer maeq-eu muiq-eu aryamq nga laer heulof-aer. And kingdom culture is different than American culture, Thai culture, and Cambodian culture. Aerma Miqyaer uvlanr jeq-euq daefjeq daefkawv heu-aq, gaqlaq-euq daefjeq daefkawv, aqkaq, taiq, aqjeq tsawrjeuq daefjeq daefkawv khawfni meuq-a. Khoer naeq-aer beugar arlawq. So you can write this down, that carrying your cross is choosing kingdom culture over your own culture when they are against each other. Teumirnae aqduimaf heu khawf boftaq nya noeqtaq nya-eu garkawv pyeuf nga. Aqgeu jeq nga aernar, Miqyaer-euq daefjeq daefkawv aerma, Miqyaer mirkhanq-eu daefjeq daefkawv hawr-eu tsawrhaqzaq-euq daefjeq daefkawv heu nyiq kawv maqtsaqler nya ngae tiqjawr lafyaq baf-eu laer aqgeu ngae kur nga aernar, Miqyaer-euq mirkhanq-eu daefjeq daefkawv tsergeuf-eu nga. Hawrjeq tsawrhaqzaq-euq daefjeq daefkawv-eu khar pyeuf-eu lof-aer cantae-eu navmaqtser lawr lawr. When I got back to the market, Pov-aq taflaf-aer lof keuvler ngae tiqjawr, and the man saw me walking towards him, nar Kampuchia aqda khoerghaq ngar hawmawr maeqba nae cancan lar gaq lawr. He gets off his chair. Aqyawf kar-ir nae turlar-awr, and he's getting ready. Nawr lar-awq nawr laer heulof-aer laeqhmq gar dur mae. And he calls over one of his friends. Hey! Nar, hey, lar-awq laer tiq ghaq bawgawq tiq ghaq par kur-a siq nar. And I'm walking towards him. Ngar jir le maqnar lawq. And he's ready for a fight. Terlar laer dawqlar taq-euq mae arlawq, Kampuchia khoerghaq. And then from behind, I bring out the basket. Nar ngar jir narkhanq paw nae tafkar pawqlama-aer kaqnawq gheurdov laf ma naeq arlawq. And I didn't just drop it on the ground and walk away. Laer pyaeqka nae can dzae laer maqngeur arlawq. I did this picture. Ngar arbar teubar lof-aer janr maq de. I humbled myself. Yawqha yawqha taqawv nae lawr lawr. He didn't know what to do. Aqjeq janrpaq maqsiq pov-aq diq khawf maqpar diq nya nga laer pyeuflar-eu mae lawr lawr. And Piset was with me. Nar Seqtav khawfni nga, Seth, Seth. Aerma ngaq naeq-aer jawr mae arlawq. And I said, Seth, you tell him exactly what I say. Seqtav pov-aq ngar kharaer lof yawmuiq paq-aer dawq yurdov de nawr de laer naeq ma lawr. You tell him I'm sorry. Nawr aqyawf bae naeq sher ngar ขอโทษ ma de laer arlawq, iqbax sharpyaeq ma laer. You tell him I'm a stupid man. Nawr aqyawf bae aernaeq sher ngar dawrga gaqpuq nga laer aernaeq-awq laer aernaeq ma. No, Papa, no. Aqda-or, taq-aer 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 laer aer mae nar, Seqtav jir-euq. You tell him. Seqtav ngaeq-awq le laer aernaeq ma nar. You tell him also that I'm a Christian man. Nar nawr aqyawf jir tiqpov par aernaeq de, ngar-aq Kalizaq pyeuf-a laer aernaeq de laer. And as a Christian, when I do something wrong, Nar Kalizaq pyeuf-eu heu-aq ngar tiqjeqpaq mrlaeq ngeur nar, I need to make it right. Ngar garkawv khoeryan paq-aer saqler ni yajanr mae yamr mae laer aernaeq-awq. And then I want you to ask him to forgive me. Nar nawr aqyawf bae par aernaeq de, ngaq-anr bae iqbax pyaeqnaeq laer arlawq. And tell him that Jesus loves him. Hawr nae Sanqpaq Yeqsur nawq-anr gaq mae laer jir aernaeq-awq laer arlawq. So that's what happened that day. Teumirnae khoerngae nan-aq heulof pyeuflar-euq mae. I never saw that man again. Nar khoerngae nan taf nar, aqda khoertav maqmawr-aq tiqjawr-iq. I don't know where he is today. Aqgar ir-euq lawq maqsiq, aqgar jawr lawq maqsiq nan. But I bet that he kept that story in his head. Ngar jir garkawv heukawv noeqtaq-anr sanr aqyawf jir ni pyeuflar garkawv khoerkawv noeqtaq-euq paq laer dur mir-a. He probably tells that story to his friends. Aqyawf jir ni aqyawf cawq-anr bae garkawv janaeq ir-euq paq aqjeq pyeuflar laf laer. It is my hope that God would use that moment in his life Nar ngaq-anr heulof-aer noeqtmq nya, garkawv pyeuflar-euq khoer-anr Miqyaer zmq-awr nae to show the love of God to him. Miqyaer aqjox-aer gaq nga, aqjox-aer ghae nga laer bisiq ler dur laer noeq nya. So that's just another example in my life about carrying the cross. Teumirnae lafyaq baf-eu aerngae tiqjawr yawqha nymrdanq-anr khmqmaq jov pav naeq-eu taef-aer maqngeur-eu, iqbax sharpyaeq-euq heu jir ni yawqha mrlaeq ngae lawr heulof janr-euq heu jir lafyaq baf-euq laer sawr. If I gave you this microphone, you all would be able to tell stories. Yawjeq majeq ngar microphone heu aqyawf ghaq yawf-anr bafnaeq ngeur nar, garkawv heulof ghae-eu garkawv nawr khawf ja-eu jav taef-a. Now, as followers of Jesus, we don't really have a choice Aqdui Sanqpaq Yeqsur-euq maeqnan cantae-eu tsawrhaq heu-aq aer ma. Okay, when it comes to looking like Jesus or not looking like Jesus. Aqdui tsergeuf nya mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur-euq shaevdzeuf lof-aer bi durler ni daefle laf, maqngeur nar yawqha geufmawf-eu lof-aer daefle laf laer. It's a command. Aer ma, aqdui tsergeuf nya-eu jeq laer maqngeur nga siq. Dawrcoeni ya aer nar, Sanqpaq Yeqsur aqyawf lof-aer durlar-awq laer aer-eu ngar sanq-aer aqdui ya mrcaw-eu mae. Now, the Bible word for a Christian is a disciple. Teumirnae yaerbof lafkhoer hawngae Kalizaq laer aer-eu heudawq teunav nav maqmawr lar. Aerkhawfni, zaqlanr laer aer-eu heudawq ghawqmyani mawrlar. Haeq gardeuq-eu Kalizaq laer aermawf-eu jeq pyeuf mae, zaqlanr heudawq lawr. What does it mean to be a disciple? Teumirnae zaqlanr pyeuf-eu aerngae aqjeq laer aermawf-eu nga. Well, 1 John 1:2 through 6, or 1 John 2:6 has a very good definition. We're going to read it together. 1 Yorhaq deuvma 2 deuvzaq 6 heugar boftaq nga lawr. Sanqbof yawner ner laer laf-or teugar deuq tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr. Ngar aqyawf-euq lafkhoer jawrluf ma laer kharaer-eu tsawrhaq-aq, Yeqsur nae daef-eu lof-aer daef-eu tsaq mae. That's a command, not a choice. Narhaq teumirnae heu-aq yadaef mae laer aermawf nga. Daef-eu tsaq mae aer-eu heu-aq yadaef mae laer. If you say you follow Jesus, you must walk like he walked. Khaerdawq pyeuf nga lawr. Aqdui Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer jawr ma laer ngeur nar, aqyawf kharcan-eu lof-aer, aqyawf khardaef-eu lof-aer aqdui jir ni yadaef nga. Now, there are two different kinds of people in the world. Mirtsaq khoertav tsawrhaq nyiq jeq jawr nga arlawq. Two categories, two groups. สองประเภท สองกลุ่ม laer aer-awq arlawq. All right? And we see these groups in 2 Timothy. So we're going to go ahead and read that together. Nar heu nar 2 Tivmorseq-euq sanqbof lafkhoer mawrlar nga arlawq. Gar tiqkawv lof-aer gui ma arlawq. Arsaq saqngae tiq nyiq smr. Arsaq saqngae, tsawrhaqzaq yawqha-euq gharduq taef-aer sharnoeq-awr, Miqyaer-anr maqgaq-aer, aqyawfmaf Miqyaer-anr yawzeu baw-eu janrgeuf-eu khawf, heu-eu baoq-anr maqhageuf-a laer taq nga lawr. So he says, in the last days, arsaq saqlar ngae-aq, arsaq saq-eu arnan aryamq, one group will be in love with themselves. Yawqha-euq gharduq taef-aer sharnoeq, yawqha-anr aqjeq muiqnya laer taef-aer noeq-eu deuq jawr nga. And the other group will love God first. Hawr nae tiqdeuq-aq arlawq, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu aer janrgeuf-eu laer heulof-aer aertaq nga lawr. Now, you can see these two groups beginning to happen even in many American churches. Hawjeq lawr, yawqha-anr gaq-eu hawr-eu Miqyaer-anr gaq-eu laer ya aer nga lawr. Nar teumirnae heu gaqlaq mirkhanq-anr khawfni mawrlar mae. Remember what I said. In America, many Christians, okay, many people who call themselves Christians are wanting the world to love them. Uqshoe ba khawfni aerkeuv maqlawr lawr. Ngaqha mirkhanq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq deuq ghawqmya pov aer ma, aqcawq deuq yawqha-anr gaqni laer Kalizaq ma laer aer-eu khawfni tsawrhaqzaq nuikhanr shirni daef daef-aer jawr-eu mae. And they are willing to surrender things in the Bible that the world doesn't like. Yaerbof lafkhoer tsawrhaqzaq mirtsaqzaq yagaq ngae maqya ler-eu jeq-aq, maqaer keuv, maqngaeq keuv, maqmaeq ni khoerlof-aer daef-eu jawr mae. This verse is talking about those kinds of Christians. Nar heu yaerbof heudeuq ngar noeq aqjox nga aernar, heulof ghae-eu tsawrhaq, heulof-aer pyeuf-eu jan-eu tsawrhaq deuq-anr aerkeuv-eu jeq pyeuf nga laer dur nya. They will have like an outside form, an outside form of godliness, but they are denying the inside power. Nar aer ma, lafnyir pawpav Miqyaer-anr yawzeu baw-eu tsawrhaq lof-aer daef-eu gar nae, aerkhawf lafkhoer pawpav Miqyaer-euq baoq-anr maqhageuf. So, what does that mean? Nar aqgeu jeq laer aermawf nga heu. So these are the two groups. Tsawrhaq nyiq deuq jawr nga lawq, yawqha-anr gaq-eu hawr-eu Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq deuq. What is an outside form of godliness that doesn't have the power inside? Nar aer ma, lafnyir paw Miqyaer-anr yawzeu baw gar dur-awr, aer ma, baoq maqanr-eu tsawrhaq aqjox-aer gar aermawf nga laer bi hawlar ma lawq. So that's the question that I ask. Heugar narhaq taq-euq nar, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu janrgeuf-eu khawf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-eu baoq-anr maqhageuf-eu aqjox-aer ghae-eu gar aer-eu la laer tiqkawv lof hawlar ma. I would say it's like a peanut shell. Heugar hmq nar aqduimaf yagaq hawdzeur-eu khawf jav mae arlawq. Aqjeq lof-aer dur nga aernar, nuipanq arkhof lof dur nga. The outside is there. Lafnyir pawpav jav nga lawr arlawq. But there's nothing inside. There's no peanut. Aerkhawf ni lafkhoer paw nuipanq aqyawf-euq arnuiv maqanr nga. Now, where is the life to be found? Nar marmar-aer nar, nuipanq-eu yawdaef teu arkhof-anr anr-a laf, arnuiv anr-a laf? Not the shell. Arkhof-anr maqur-a arlawq. If you take that shell and you plant that empty shell and you plant it in the ground, Yawjeq majeq ngar nuipanq kale laer arkhof jaev-awr nae mirtsaq-anr dawv-anr ngeur nar, and you water it every day, ircuf shaeq shaeq-aer yawqnan navluf bijav ngeur nar, you will get no life from it. Armyanni dawq khawf, armyav khof dawq keuv laf khawf ni maqdaef dovlar khoer-aq. You plant that peanut, that seed, you will get life. Aerkhawf ni nuipanq arnuiv kapanq ngeur nar, daef-eu jeq dovlar mae arlawq, aqyawf daeflar-eu mae. So the power of the gospel is not in the outside religion. Teumirnae aerma, aqdui-euq baoq heu-aq lafnyir pawpav Miqyaer-anr yawzeu baw-eu janrgeuf heugar deuq nae maqngeur-a. It's in the inside. Aerkhawf ni aqdui-euq lafkhoer pawpav nga. But what is the inside? Nar lafkhoer anr-eu khoer aqgeu jeq la, nuipanq arnuiv lof-aer durler aqgeu jeq la aernar, It is a transformed heart. Parlar-euq nuima-anr bae aerkeuv mawf nga. Nuima bi lavshuif-euq, nuima bi lavpar-euq gar aerkeuv mawf nga. So Paul says that people that love themselves might have an outside form of godliness, but they deny the power of the gospel. Teumirnae yawqhar yawqha gaq-eu tsawrhaq deuq-anr ghaqkhaer Pawrluv aqjox ghae-eu gar aer nga laer aer-eu ngeur nar, lafnyir paw-aq Kalizaq, lafnyir paw-aq Miqyaer-anr jan, Miqyaer-anr yawzeu baw gharduq aerkhawf ni lafkhoer pawpav-aq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-euq baoq-anr bae maqhageuf maqghoe-eu gar aermawf nga. The power of the gospel is the ability for the gospel to change your life. Nar aerma baoq khoer-aq, aerma laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq baoq khoer aqdui-euq lafkhoer jav-eu ngeur nar, aqdui-euq daefzir khawf ni povlav par nya-eu nga. So, next question. This is a big question. Pov-aq narhaq-eu dawq dawqma arlawq. If the power of the gospel is a transformed heart and life, how do we get that? Tiqkawv lof-aer guihaw ma arlawq, yawnyoer nyoer laer boftaq-eu tiq nyiq smr. Guiqlanq dawq-euq baoq-aq, nuima hawr-eu daefzir-anr parlar-euq gar aer-eu nar, nawr aqjox-aer zanya-euq la? Well, Jesus talked a little bit about a seed. Sanqpaq Yeqsur Kali aerma siqyoeq garkawv aerkeuv taq maeq lawr arlawq. Okay, the answer is you get a transformed life through the death of your old life. Daefzir yawoer lavsaef-eu gar aermawf-eu nga arlawq. Aqjox janr nae daefzir parlar la aernar, daefzir yawoer ya lavsaef-eu nga. Let me say that again. You get a transformed life through the death of your old life. Daefzir yawshuif aqjox-aer zanya la aernar, daefzir yawoer lavsaef-awr nae taef-aer daefzir yawshuif zanya-eu mae arlawq. So Jesus has this verse that we're going to read together. Aerma Yorhaq sanqbof heugar aqdui tiqkawv lof-aer guiqlanq ma. Sanqpaq Yeqsur nae aernaeq, a lot of reading today. Ghawqmyani yagui nga daef arlawq. Tiqkawv lof guima ngar tiq nyiq smr. Ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Caer siqyoeq tiqnuiv mirtsaq-anr maqga ir-aer maqshir nar, siqyoeq khoer tiqnuiv taefmae. Aerkhawf shir nar, caersiq ghawqmyani tsofle-eu mae. Yawqha-euq daefzir-anr gaq-eu tsawrhaq-aq, daefzir yasmq taef-a. Mirtsaq-euq khoertav daefngae, yawqha-euq daefzir-anr byae-eu tsawrhaq-aq, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu gharduq jeqhmq nya taef-a. Tsawrhaq tiqghaq na ngaq-euq kuirlaf zaqkhav geufmawf nar, ngaq-euq maeqnan ya cantae-eu mae. All right, so Jesus says that if you take a seed Teumirnae Sanqpaq Yeqsur aer mya lawr lawq, siqyoeq heu yur-awr, and you put it in the ground, aerma caersiq laer aertaq ngaq lawr, aqdui paeq-aq nar beu aqdui mirtsaq-anr kapanq ngae tiqjawr, that seed has to die. Aerma siqyoeq khoer shir-euq lof-aer durler mae lawr-aer lawq. But if it dies, Aerma khoer shir-eu nar, it will grow much fruit. Aqyawf arsiq siqle mae laer aer lawq, caersiq tsofle mae, tsofmyaq le mae laer aertaq. New life comes out of its death. Narhaq teumirnae shir-eu ghardur khawf yawshuif shuif-aer ghae-eu jeq daefdov lef nga teu daefzir yawshuif. Sorry, sorry. Jesus is really not trying to teach us about agriculture. You are the seed. Sanqpaq Yeqsur Kali aqdui-anr bae aqjox ya kadzaq kardawr-a laer maeq-eu maqngeur-a. Aerkhawf ni nawr hawr nae ngar heu siqyoeq ngar sanq-aer durler-a laer maeq-eu nga. The seed is your life. Siqyoeq heu-aq aqjeq bae aerkeuv mawf nga aernar, nawq-euq ngaq-euq daefzir-anr aerkeuv mawf nga. Now, what is it in Christian teaching that is about our life being buried? Nar aerma aqgeujeq garkawv tafle lafkhoer heujeq aqdui-euq daefzir yabi bafpanq-eu laer aer-eu khoer aqgeujeq garkawv-aq, It's baptism. Ircuf shawr-eu garkawv lawr lawq. So we're going to talk about that. Teumirnae iqnan ircuf shawr-eu garkawv arcuiv paraer keuvlar ma. So here's a big question. Narhaq-eu dawq. Before we talk about baptism. Aerma heujeq ircuf shawr-eu gar maqle ur siq. All right, the big question is, if Jesus promised much fruit to those that die to their old life, but Thailand is still only 1% Christian after, like, many, many decades, what does that maybe tell us about the Thai church? Nar aqdui heugar deuq bae yawnyoer nyoer laer gar tiqpov par keuvlar ma lawq. Narhaq-eu dawqdawq ma-eu hmq lawr. Daefzir tiq nyiq smr, daefzir yawoer-anr shirtsaev-eu deuq-anr Yeqsur caersiq ghawqmyani bi tsofle ma laer sarjax dzaq-euq ngeur nar, Taiq mirkhanq-aq, Kalizaq 1% taef-a siq, arsiq yawcuiv mae. Taiq mirkhanq-euq Kalizaq armur-anr hawngae aqjeq mawrlar-eu nga. Teumirnae heugar aqcawq mae nae narhaq-euq lof-aer ma. Aqdui yawqha daefzir-eu lafkhoer laer taftaeq tafsaef ngeur nar, ghawqmyani bisiq le ma aer-eu khawfni Taiq mirkhanq-anr hawngae, aqnymr keuvni 1% taef teu aqjeq mirnae nga arlawq. So the answer to that question is something that you all will have to talk about. Aqduimaf yaja sawr yashar noeq-eu garkawv, guiqlanq yashar caw-eu garkawv khawf pyeuf-eu ngeur dur. But Jesus has given us a promise. Tov khawfni Sanqpaq Yeqsur Kali aqdui-anr sarjax dzaqtaq-euq nga laer beu mawrlar nga lawr lawr. If his followers die to their old life, Aqyawf-euq zaqlanr deuq, aqyawf-euq zaqdeuq aerma yawqha-euq daefzir yawoer taftaeq saef-eu ngeur nar, daefzir yawoer byaerdzae-euq ngeur nar, shaevdzeuf yawoer khoer tafsaef-euq ngeur nar, they will be very fruitful. Arsaq saqlar ngae-aq, arsiq ghawqmyani siqle mae laer heulof-aer sarjax dzaq naeqlaf-euq mae lawr lawr. So another big question. Teumirnae narhaq-eu dawq parjav nya siq arlawq. How is baptism a symbol of your death and then being born again? Bartirsaq mr-eu heu nawr shir-awr par ghofdaef lar-euq arbar-anr aqjox-aer aerkeuv mawf-eu la arlawq. Well, let me show you this picture. Arbar heubar bi hawmawr mawf nya. What is this? Teu aqgeu jeq nga? Lmqbymr? Maybe a grave? Very good. Hawr yawnya nga le nawmaf tiqpov taef hawdov nya nga arlawq. It's a grave. Lmqbymr mae arlawq. A little scary. Arcuiv guvlar maqngeur nya laq? A little dark. Arcuiv yawzanr maqngeur nga laq? We don't like the idea of lying down there. Ngar heugar ya yuf ir nmr laer tiq ghaq maqnoeq-a arlawq. Now, imagine if I filled this grave with water. Nar yawjeq majeq aqduimaf sharnoeq-awr sher ngar lmqbymr teu hmq bae ircuf caevdanq ngae ngeur nar. And one day you said, I want to be baptized. Nar aerma, ngar ircuf shawr mawf mir-a laer aer ngeur nar. And I say, Great. Or, yawmuiq nga. Let's go to some water. Lar-awq, dzawq ircuf shawr ir kar-eu laer kur-awr. And we go to this grave. Nar heugar lmqbymr-anr hmq sheuqkeuv laf ngeur nar. And you get baptized inside this hole. Nar lmqbymr teu tu nawr ircuf bi shawr-euq ngeur nar lawr arlawq. It would be a very powerful moment. Arnavni baoq khav-eu aryamq pyeuf paq-aer ghae maqsiq nga arlawq. If we did this, Aqdui heulof-aer janr-eu ngeur nar, I'm not saying we should do it. Janr ir laer taqghae de nymr Kalizaq armur aqjeq pyeuflar lawr maqsiq arlawq, cae jeq par dovlar siq arlawq, lmqbymr duqduq-aer taq janr ir lawq arlawq. If this was how people would get baptized, Aerkhawfni yawjeq majeq aer ma lawq, lmqbymr heugar deuq bae bi noeqmawr nyani arbar aqdui heulof-aer janr lawnmr ma. They would understand the power and symbol of baptism a lot more. Ircuf shawr-eu tsawrhaq maqngeur nar, heugar oe-eu tsawrhaq deuq khawfni ircuf shawr-eu arbar dawqtsuif aqjeq laer jav nga laer par ghovshaw dzaeqlar-eu paq. Listen to what Paul says when he talks about the meaning of baptism. Ghaqkhaer Pawrluv ircuf shawr-eu garkawv tafler-awr nae aqjeq aqjox-aer aer nga laer tiqkawv lof-aer hawlar ma lawq. So, more reading. Par gui maqsiq de arlawq. Tiqghaq lof gui kar-euq Lormav deuvma 6 deuvzaq 1 nae 8 arlawq. Tov-aer mar-iq tiq nyiq smr. Tov-aer mar-iq aqdui aqjox-aer aernmr, guiqlanq yawdzanr bimyaq larni aqdui iqbax mrmr-aer daef-eu laq. Khoerlof-aer tiqpawf-iq taqmr. Aqdui iqbax-anr nae shirdzeur-euq tsawrhaq iqbax-euq lafkhoer aqjox-aer pardaef ghae-eu, aqdui ghawqmya ghaq bartirsaq hageuf-awr, Yeqsur Kali-anr ghawqler-euq deuq-aq, bartirsaq hageuf-eu lafkhoer aqyawf-euq shir-euq jeq-anr khawf ghawqler-euq gar nawmaf maqsiq nya-eu le lor. Khoermirnae, aqdui bartirsaq hageuf-eu lafkhoer aqyawf shir-euq jeq-anr ghawqler-awr, aqyawf naeq-aer tiqkawv lof-aer bi bafpanq-euq ma. Aqda Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-euq baqdanae, Kali shir-euq gar nae ghofdaef lar-eu lof-aer, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-eu lafkhoer yadaef-eu mae. Arlawq, you want us to continue? Okay, ngaq. Tiq nyiq smr. Aqyawf shir-euq lof-aer durni, aqdui aqyawf naeq-aer ghawqler-euq nar, aqyawf ghofdaef lar-euq lof-aer durni, aqdui aqyawf naeq-aer ghawqler taef-a. Aqdui iqbax-euq zaqkhav maqpar yageuf-aer, iqbax-euq mawrdo heu-anr lavcawv nyani, aqdui-euq yawoer ghaq aqyawf naeq-aer lafyaq-euq khoertav bi taftaeq-euq mae laer aqdui siqnya-eu ma. Aqjeq mirnae aernar, shir-euq tsawrhaq-aq, iqbax-anr nae buq-ir-euq mae. Aqdui Kali naeq-aer shir nar, aqdui khawf aqyawf naeq-aer yadaef taef-a laer jan-eu ma. Guiqlanq ma lawr. Very good, very good readers. Yawnya nya de gui nya laer lawr. It's a beautiful language. Aqkaq dawq arnavni narhaq muiq maqsiq nya. All right, so there's a lot there that Paul talks about. Ghaqkhaer Pawrluv nae aer-euq ghawqmya jeq ur nya lawr. There's three main things I want to show you in these verses. Aerma yaerbof heugar aqduimaf nae gui-euq lafkhoer nae smr jeq aerkeuv mawf nya. And we're going to use this picture here to help us. Arbar heu hmq-anr bae zmq-awr nae tiqghaq lof-aer jaqsawv lar ma lawr. So the first thing is, Paul says, "You have been crucified with Jesus." Aerma ghaqkhaer Pawrluv aer mir-a lawr, nawr-aq Yeqsur Kali naeq-aer bi taftaeq bi tafsaef dzeur-euq mae. Do you remember hanging on a cross with Jesus? Nawr Sanqpaq Yeqsur naeq-aer aqmyan bi taftaeq ler nawr noeqtaq-a mir-a laq? Aqmyan ngeuq ler lafyaq-anr bae aqmyan bi taftaeq. I don't remember that. Ngar beu bi taftaeq laer maqnoeq nya, aqgeu ngae khof aqgeu ngae yaq-anr laer lawr. When did that happen? Aqmyan bi taftaeq-eu bi tafsaef-eu gar aerlaf heu. Paul says, "I have been crucified with Jesus." Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, ngar Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer bi taftaeq-a laer aer nga le. How should we understand that? Aqdui marmar dir lafyaq-anr bi taftaeq ler-euq maqngeur-eu mirnae, aqdui aqjox janr nae ghovshaw nya paq nga nar heu garkawv. All right, well, Paul is talking about the death of your old man. Aerma ghaqkhaer Pawrluv aer mir-a lawr, lafyaq khoertav bi taftaeq-eu, Yeqsur naeq-aer bi taftaeq-eu aer ngeur nar, aqdui-euq tsawroer shaevdzeuf yawoer ghaq Yeqsur Kali naeq-aer bi taftaeq-eu bi tafsaef-eu. So Paul is saying, when you choose to follow Jesus as your Lord and Savior, Teumirnae aqdui Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr nae aqyawf-anr hageuf-awr aqyawf maeqnan cantae ma laer aer ngae noeqtsaev ngae, your life gets included into the victory of the cross. Khoerlof-aer Yeqsur-anr hageuf ngae tiqjawr Sanqpaq Yeqsur nae ghaqler-eu gar aqdui ghawfler-eu jeq pyeuf nga. It's like you're hanging there with him. Aerma aqdui Yeqsur-anr bae hageuf ma jan ma aer ngae, lafyaq khoertav tiqkawv lof-aer Yeqsur naeq-aer bi tafsaef-euq arbar nga lawr. Now, when you baptize someone, you really have to have this in your head. Teumirnae aqdui tiq ghaq paq-anr ircuf shawr naeq-eu maqngeur nar, aqdui ircuf shawr gar hawmawr-eu ngeur nar, arbar-anr hmq noeqmawr. Okay? A lot of times we think that baptism should just be a celebration. Aqduimaf heulof-aer noeq-eu paq ghawqmya pov ircuf shawr ngae-aq, laqkhaq caw caer-eu aryamq pyeuf-eu-a, aerma laqkhaq caer lar paq-aer ghae garkawv pyeuf-a laer heudzer dzaq-anr noeq-eu paq. It is a celebration. Ngeur mae, laqkhaq caw caer paq-aer ghae-eu aryamq pyeuf mae. But before it's a celebration, it's a funeral. Aerkhawf ni laqkhaq caer-eu aryamq maqkeuv lar-euq siq khoer-aq, marmar-aer nar, ngamsawf lof-aer lawr tsawrshir duq-eu aryamq ngar sanr-aer par pyeuf nga siq. So Paul says, When you are stand, basically when you're standing in the water, Nar aqduimaf arbar heu naeq-aer par ciqcaev ngeur nar, yawjeq majeq ircuf shawr laer ngae aqdui gawqyawf yawfluf ngae lawr. And the pastor says, "Do you want to make a decision?" Saqlaq narhaq mae lawr, nawr aqdir aqma-aer noeqtsaev maqlaq, ircuf shawr-eu laer laer arlawq. To die to your sin. Nawr nawq-euq iqbax-anr nae shir ma laer noeqtsaev maqlaq laer arlawq. And to follow Jesus Christ. Nae maqshir tiqzir nawq-euq daefzir heu Yeqsur-euq maeqnan cantae ma laer noeqtsaev-euq maqlaq laer. And you say, "Yes, I decide." Nar aqduimaf beu, "Eu, ngar noeqtsaev ma" laer aerkhof naeq mae lawr arlawq. That's your death right there. Haeq khoertuv nawr khoerlof-aer dawqdzawr mr ngae tiqjawr nawr aer ma, nawr shir-euq laer aer-awq. And then why does the pastor put you under the water? Nar saqlaq aqjeq mirnae aer ma, nawr shirdzeur-euq aqjeq mirnae aer gar ircuf bae par daeqpuf nga nae. It's a picture of your life going under the ground. Heu khawfni arbar tiqjeq pyeuf nga, aqdui-euq mawrdo heu bi bafpanq-euq. You're going into the grave. Aer ma, lmqbymr-anr bi bafpanq-euq arbar pyeuf nga. But Paul says, "You were crucified with Christ." Nawr Kali naeq-aer bi taftaeq-euq mae laer aer mae lawr, ghaqkhaer Pawrluv. And then he says, "And you were buried with Christ." Hawr nae nawr Kali naeq-aer bi bafpanq-euq mae laer khawf aer mae lawr arlawq. Do you remember being buried in the tomb of Jesus? Nawr tiqkawv lof-aer Yeqsur naeq-aer aqgeu ngae bi bafpanq-ir laer noeqtaq-a mir-a laq? No, but this is a symbol. Maq, aqdui marmar dir Yeqsur aqyawf naeq-aer laer mawrdo mawrdo-aer laer bafpanq ler-euq maqjav. Aerkhawfni arbar pyeuf nga lawr arlawq. You go under that water, it's a picture of going under the ground. Teumirnae tiqpov par aer maqsiq, aqdui-euq mawrdo ircuf-anr bae bi daeqdui ngae bi daeqpuf-aer ngae tiqjawr, aqdui lmqbymr-anr bae bi bafpanq-euq arbar pyeuf nga. You're entering the grave of Jesus. Nawr Sanqpaq Yeqsur-euq naeq-aer lmqbymr bae tiqkawv lof-aer gawf ler nga arlawq. It's a good picture, yeah? Aqbar teu zawr ma-aer muiq nga arlawq, ghovshaw yaw-awq arlawq. And then the pastor lifts you out of the water. Nar beu saqlaq ircuf shawr naeq ghaq beu nawq-anr bae ircuf bae daeqpuf-aer ngeur nar, ircuf nae laer baftur dov laf mae lawr arlawq. And Paul says, "You have also been resurrected with Jesus." Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv par aer mae lawr, nawr khawfni Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer par ghofdaef lar-euq mae laer aer mae lawr arlawq. And that is a picture of you being born again. Narhaq heu nawr ircuf nae laer haerdov lar ngae tiqjawr, daefzir yawoer maqpar ngeurni daefzir yawshuif daefpov daefpar-euq daefzir laer aer-awq. When you say, "I'm a born again Christian," Ngar daefpov daefpar-euq daefzir yawshuif za-euq Kalizaq pyeuf ma laer aer ngae tiqjawr, you have to have this picture in your head. Aqbar teu hmq noeqmawr-awq ghaq arlawq. But being born again happens only after you're buried. Nar teumirnae, daefpov daefpar-eu daefzir yawshuif shuif-aer daeflar-eu aer-eu khoer-aq, nawr shir-awr nae bi bafpanq-awr nae daeflar-awr nae taef-aer daefzir yawshuif laer sawr-eu mae arlawq. Before you can be born again, you have to die. Aerma aqdui daefpov daefpar ma laer nar, daefzir yawoer ya lavsaef nga, ya bishir-eu nga arlawq. So here's another illustration. Haeqgar heu hmq khawfni arbar tiqbar pyeuf mae arlawq. You should try to take a picture of this. If you want, you can take out your phone or Arbar tawq mawf nar khawfni tawq nya taef jeq arlawq. Hawr nae nawr dzaw sawr-eu gharduq khawf muiq-ar, Kalizaq-anr mur bae maeq ler ja sawr ler-eu gharduq khawf muiq-ar. So it shows the death, the burial, and the resurrection of Jesus in three stages, and then your death, your burial, and your resurrection. Laftav tu nar beu Sanqpaq Yeqsur bi tafsaef bi bafpanq ghofdaef lar-euq arbar nga lawr lawr. Lafov nar beu nawr ircuf shawr-euq arbar noeqmawr lawr. Ircuf shawr ngae tiqjawr heulof-aer nawr shir-awr, nawr khawf bi bafpanq-awr, nawr khawfni ghofdaef lar-euq laer aer-awq. Now, we should not be very, very quick to baptize someone. Teumirnae yawqha navluf ircuf kawrkawr mar-aer shawr laer heulof-aer-aq, aer-eu maqngeur arlawq. We should make sure they first understand what they are about to do. Ircuf shawr, ircuf shawr laer taef-aer maqngeur ni, aerkhawfni aqyawfmaf aqjanr laer ghae-eu jeq heu lawr. Aqgeu jeq laer aermawf-aq, aqyawfmaf-anr aqjox-aer taflar laer jeqhuq ghovshaw nga laq laer tser mr yawmuiq taef-a. I will tell you a short story. Garkawv tiqkawv janaeq nya lawq. When I was in Cambodia, there was a man that came up to me. Kampuchea mirkhanq-anr bae jawr ngae tiqjawr tsawrhaq tiq ghaq ngar jawrgar lar. And he said, "Matt, I want to be baptized." Nar aerma aqyawf ngaq-anr bae aer-a, Matt, ngar hawjeq ircuf shawr mawf mir-a le laer. But I knew a lot about his life. Nar ngar aerma aqyawf aqjox ghae tsawrhaq le la laer khawfni siqnya-eu. I knew that he was that he liked to sleep with women that are not his wives. Nar aqgeujeq nga aernar, aqcawq aqbur naeq-aer banq gha-eu tsawrhaq pyeuflar laer khawfni ngar siqnya-eu ma. I knew a lot about his reputation. Aqyawf tsawrmyanr heu maqmuiq-eu tsawrter dov heu aer ma, ghawqmyani javlar laer ngar siqnya ma. He was a big partier. Nar aqyawf nar beu dawqdae gha yawbyawq yawmov teulof ghae gar khawfni yawkhav khav-aer keuqle-a lawq. So I said, "Before I baptize you, I want to explain what it means." Teumirnae ngar aqyawf-anr bae aernaeq ma, heujeq nawq-anr bae ircuf maqshawr naeq-eu siq khoer ngar nawq-anr ja sawr naeq nya heu dawqtsuif aqjeq laer jav laer aernaeq ma. He said, "I know what it means." Nar aqyawf ngaq aerkhof naeq ma, ngar siqnya ma aqjeq laer aermawf-a laer. It means I'm going to be a Christian. Aqjeq laer aermawf nga nar, ngar Kalizaq pyeuflar-eu nga laer aermawf nga lawr laer aerkhof naeq laf. And I said, "Well, what does that mean?" Nar ngar jir par narhaq khof ma, nar Kalizaq pyeuflar-aer ngae dawqtsuif aqjeq laer par jav siq nar laer arlawq. He said, "Oh, well, it means Jesus is going to take away all my problems. Aqgeujeq nga nar, Sanqpaq Yeqsur ngaq gardzaq garkawv dawqtawvluf shardzae yurdzae gar aermawf mir-a laer. I won't have any more problems. Aqkar nar gardzaq garkawv tiqjeq maqpar jav mae laer aermawf nga lawr laer. I'll have an easier life. Ngaq-euq daefzir yawf-awq-aer shawqseuv ni ghae mae laer. I'll pray to God for a higher salary, and God will give it to me. Nar ngar guiqlanq shar-awr nae เงินเดือน par yurdav naeqlaf-aer nar-awq ni Miqyaer bifnaeq mae laer heulof-aer aer mae arlawq yawf. And I thought, "Oh, he doesn't understand anything." Arlawq laer arnavnav gar ya mr maqsiq nga de, aqyawf beu maqghov shaw nga siq laer heulof noeq lar mir-a lawq. But the problem is sometimes we do sell Jesus as if he is something you buy to fix a problem. Nar aerma aerkhawfni heu-aq aqdui jir ni sharnoeq ngae tiqjawr ghawqmya pov Kalizaq jir Sanqpaq Yeqsur heu myawq anq-anr sanq lawr-eu geuf-awq, yur-awq, yawmuiq mae, yawqjeq navluf lavsav nya mae, maqngeur nar gardzaq garkawv dawqtawvluf muiqdav lar jir mae laer heulof-aer anq-anr anq dzae gar khawfni durler mae. Where in the Bible does it say, do we read Jesus saying, "Believe in me, and I will take away all of your troubles and problems"? Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aertaq aqgeu tuq jav laf, yaerbof aqgeu tsanr jav laf, ngaq-anr janlar-awq, gardzaq garkawv dawqtawvluf sar-or laer byov-ir jir mae laer aer-eu aqgar jav. It's not there. Maqmawr lar-a. Jesus said the opposite. Sanqpaq Yeqsur dawrnaq-aer par ngaeq gar par dur-a siq. He said, Aqjeq aer nga aernar, "The world will hate you. Nawr ngaq-anr bae jan ma laer nar, aerma mirtsaqzaq nawq-anr bae byaeq-a de laer par aer-a siq. The world will persecute you. Nawq-anr bae khaeqlar khavlar-a de laer aer-a. The world might even kill you. Nawq-anr bae khawfni saef gar khawfni keuvlar-eu paq laer. And Jesus said, "I tell you the truth. Ngar nawmaf-anr aqdir aqma aernaeq nya laer aer mae. You will have problems in this world." Nawr mirtsaq khoertav daef ngae tiqjawr gardzaq garkawv jav mae laer Sanqpaq Yeqsur byacaevni aernaeq laf. But then Jesus says, "But do not be afraid. Aerkhawfni Sanqpaq Yeqsur aqjeq laer aer nga, aerkhawf taqguv. Because I am greater than the world." Aqjeq mirnae aernar, ngar mirtsaq-anr ghaqler-euq ma, ngar mirtsaq navmaqtser huiqdzaeq ma laer aer mae arlawq. Aqmeq. So I talked to this man. I said, "Nah, that's not what baptism means." Teumirnae aqda heuda-anr bae ghofkeuv lar ma arlawq. Aqyawf bae aqjeq laer aernaeq nga nar, ma, bartirsaq mr aernar teulof-aer aermawf gar aer maqngeur-a de laer. I said, "It means you're going to have to say goodbye to your old life." Nawr aqjeq laer ya pyeuflar nga, ircuf shawr mawf ngeur nar, ircuf shawr-eu teu aqjeq laer aermawf nga nar, nawr nawq-eu daefzir yawoer teugar, jeq dawqghawq ya tsaf nga, bye bye laer ya aernaeq nga laer aernaeq ma. You're going to have to die. Nawr-aq, tsawroer pyeuf-eu gar nae shaevdzeuf yawoer daefjeq daefkawv yawoer nae yashir nga, ya byaerdzae nga laer. To every desire. Nawr geufmawf-eu nuikhanr jav-eu jeq nae ya byaerdzae nga laer. And every plan. Awq nae bawqtov aqgeu jeq khawf muiq-a. That is in conflict with your Lord Jesus. Sanqpaq Yeqsur Kali nuima maqtsaq-eu jeq-aer ghae ngeur nar, yawqjeq navluf ya byaerdzae gar aermawf-eu ma laer aernaeq. And he said, "Whoa, whoa, whoa, what does that mean?" Ircuf shawr ma laer noeq khoer, nar aqgeu jeq laer aermawf-a teu laer par narhaq khof lar mae arlawq. I said, "Well, it's probably going to have to begin with you stopping sleeping around with women that you are not married to." Ngar aernaeq ma nar, ardanqbae-eu jeq-aq, nawr aqcawq khar, heujeq aqcawq-euq miqzaq yozaq-anr banq-eu teukawv jeq-uq ya naqler nga laer aqcawq kharjawr gar aerma, yajawr-ir heulof maqya ghae nga laer daefzir khoer ya byaerdzae nga laer aernaeq ma. And then I began to explain to him more things that he's going to have to surrender to God. Nar khoerkawv taef-aer maqngeur-eu nuijeq aqgeu geu jeq ya byaerdzae nga laer par ja sawr naeq maqsiq. And at the end of the conversation, he said, "Man, you're crazy." Nar arsaq saq ngae teumanni ja keuv laf ngae tiqjawr, aqcawq mae nawr beu maqganr jeq nga-iq laer aerlar mae nar. Why would I live like that? Aqjeq janr khoerlof-aer daefmawf-a jeq tiqjeq maqbyawq nga teu beu laer. That's no fun. Tiqjeq nar tiqjeq maqbyawq nga ta laer. That's what you Christians believe? Nawmaf Kalizaq tov lof-aer gar jan-anr shaq-aer laf teu laer par aer lar siq. I don't want that. Maqgeuf mawf nya ngar-eu jeq byawq khawf maqbyawq ngar taq aqjox-aer mq nga laer. And he walked away. Nar yawf aer ma, candov ghae mae. So we have to be careful Teumirnae aqdui yayanr jeq jir jav nga. that when we baptize someone, they understand this picture. Tiq ghaq paq ircuf shawr ma laer aer ngae tiqjawr, arbar heu hmq-anr bi ghovshaw nya-awq. All right. Why don't everyone just stand up for a minute? We're going to stretch. Naqliq tiqpeu tsawqtur ma arlawq, aqduimaf yawqghaq navluf. Everyone just stand up for a minute. Mawrdo shaqguq shaqcav arcuiv bi cawq-ir arlawq. There you go. Who here can touch their toes? Aqsur-aq yawqha aqkuir bae toeq tuv nya-aer. Oh, I can't touch my toes. Sawrmawq mawq-ir nar cuivcuiv maqir keuv nya arlawq, shaqguq shaqcav yawqjeq navluf gheu teur taq-euq mirnae arlawq. Do some back twists. Okay. Slap your face. Arcuiv taev noeq jeq arlawq yawqha yawqha. Slap your neighbor's face. Nawq cawq-awr tir taev, taev noeq taev beur naeq-eu, nuima par jav gar par tsaqler-eu nar dzaq-eu beu arlawq. Okay, and then everyone go, yeah! Yeah! Laer gur saer jeq. All right, okay. You can sit down. Bi nuikaq ma jeq arlawq. Everyone's looking wide awake now. Heupov-aq lmqbymr nae dovlar-euq yawshuif shuif-aer ghae daefzir lof-aer durler nga arlawq. Okay, we're gonna go a little bit more, and then I'm gonna give you the microphone. Aqcuiv par dzaw ghae-awr nae, nawmaf-anr bae narhaq-eu jeq javle arlawq, nawmaf bingaeq aryamq-anr bae le ur ma. All right, very quickly, five truths about our cross. Aerma lafyaq-anr tafler-eu ngaq jeq arlawq. Number one, the first truth, dying to self is a teaching found throughout the New Testament. Naqba tiq nar yawnyoer-eu gargeuq ma tiq nyiq smr, yawqha-euq mawrdo bi taftaeq-eu yaerbof yawshuif-euq lafkhoer ghawqmya tsanr mawrlar-eu mae. Yaerbof yawshuif-euq lafkhoer hawngae, yawqha-euq mawrdo bi taftaeq-awq laer aer-eu ghawqmya gar mawrlar. You cannot escape it. Heu-aq tiqjawr ghae-aer nae maqcaev dzeur nya-eu nga. Yawqgar navluf hawngae heu garkawv aertaq nga lawr. Number two, picking up our cross, just picking it up is not enough. We also have to now carry it, walk with it. Tiqkawv lof-aer gui ma lawq, tiq nyiq smr, aqdui-euq lafyaq baflaf-eu taef-aer maqloq-a siq. Aqdui baf-awr yacan-euq mae. Paqlav dawq nar laer bafkeuv ir-euq taef-aer maqloq-a siq laer heulof-aer dovlar nga. Baf-ar baf-awr nae yacan-eu mae jeq lawq, bafpu bafdav nae laf, laftav bafdav nae laf lawq. Number three, carrying your cross leads to your inside transformation. Tiqkawv lof-aer gui ma tiq nyiq smr, lafyaq baf-awr can-eu-aq, daefzir parlar-eu mae. Okay? There are two crosses. Lafyaq nyiq hmq jav nga lawq. The cross of Christ and your cross. Kali-eu lafyaq hawr-eu nawq-euq lafyaq. And they do two different things. Nar yawbae khawf aerkeuv gar dur mir-a lawq lawq. Lafyaq heu nyiq hmq gar mr-eu beugar-a lawq. Okay, being born again is salvation. Daefpov daefpar-euq aernar-aq, aerma kakhof-eu jeq za-euq gar aermawf nga. And that comes through Christ's cross. Nar khoer-aq, Yeqsur Kali-euq lafyaq-anr ghoe-awr nae aqdui aerma bi tafsaef-awr nae hawr-eu daefpov daefpar-euq daefzir yawshuif zalar-euq nga. Let me say that again. Salvation comes through the cross of Christ. Teumirnae daefpov daefpar-eu heu-aq, Kali-euq lafyaq-anr ghoe-awr kakhof-eu jeq za-euq gar aermawf-a arlawq. Okay. Then there is your cross. Aerma nar yawqha-euq lafyaq laer par javlar ngaq siq-eu pov-a. Dying to self Yawqha-euq mawrdo bi taftaeq-eu equals transformation. Yawqha-euq mawrdo bi taftaeq-eu aerngae, shaevdzeuf yawoer bi tafsaef-awr aqdui parlar gar aermawf nga lawr lawr. Transformation does not come through the cross of Christ. Transformation comes through your cross. Teumirnae aerma daefzir parlar-eu heu-aq, nawq-euq lafyaq nawr baf-awr can ngae daefzir parlar nga. Yeqsur-euq lafyaq hmq nar aqdui-anr kakhof-eu jeq biza-awr, aerma nar aqdui-euq lafyaq hmq nar aqdui-euq aerma daefjeq daefkawv bi parlar nga. This is so important to understand. Teumirnae heu hmq ghovshaw aryaer huiq-a de. If you believe with all of your heart in the cross of Christ, Aerma nawr tiqbyan tiqlof Sanqpaq Yeqsur Kali-euq lafyaq heu hmq jan-eu nar, but you are not carrying your cross, nawr Yeqsur-anr, Yeqsur nae mr-eu gar ngar jan ma laer jan khav lef-eu lawr khawfni, nawr nawq-euq lafyaq hmq baf-awr nae cantae lar-awq laer aer-eu gar nawr maqbaf ngeur nar, you will not see change in your life. Nawq-euq daefzir parlar gar maqya mawr-a, nawr nawq-euq lafyaq maqbaf nar. You understand? Aqdui-anr hmq ghovshaw lar mir-a laq? Okay. Amen. Ghovshaw nga arlawq. Number 4. Naqba oeq arlawq, lafyaq garkawv tafler-awr nae naqba oeq. Dying to yourself is a one-time event, but it's also a lifelong, everyday process. Nar heu tiqkawv lof gui maqsiq, tiq nyiq smr. Yawqha-euq mawrdo taftaeq-eu heu-aq, tiqpov mr-eu garkawv hawr-eu khardaef-eu khoerkeuvni mr-eu garkawv khawf ngeur-eu mae. Tiqpov larpov taef-aer pyeuflar-eu garkawv khawf ngeur, hawr nae maqshir tiqzir yapyeuf-eu garkawv khawf ngeur mae laer aermawf nga lawr lawr. So Paul says, you have been crucified, you have been put to death with Jesus. Ghaqkhaer Pawrluv aer mae lawr lawr, nawq-euq mawrdo teu-aq, Yeqsur Kali naeq-aer bi tafsaef dzeur-eu mae. It's a one-time event. Heu nar beu tiqpov larpov pyeuflar-euq garkawv nga lawr lawr. But it's also a everyday, lifelong process that you live out. Aerkhawfni bi tafsaef-eu bi taftaeq-eu aer ngae tiqjawr, khoerngae pov tiqpov pyeuflar taef-aer maqngeur-eu, yawqnan navluf yawqha lafyaq-anr yabaf-awr nae Yeqsur naeq-aer yawqnan navluf yabi taftaeq gar aermawf nga lawr lawr. Here's an example. Yawjeq majeq aer ma. It's like a marriage. Aqjeq-anr durler nga aernar, oer mr bar-eu sheuqdanq dzaq-eu garkawv-anr nae khawfni mawrlar nga lawr lawr. Okay, here's a picture of me and my wife on our wedding day. That's very beautiful. Arnav nar car nga lawr. Heujeq, heu nar ngar-awr nae ngaq-euq nymrdanq sheuqdanq dzaq ngae nan nga, oer mr bar ngae nan nga teu. Now, marriage is a one-time event. Teumirnae oer mr bar-eu maqngeur nar, sheuqdanq dzaq-eu yawbui khoer-aq tiqnan lafkhoer janr-eu jeq pyeuf-a lawr. Tiqnan lafkhoer nar shaq-eu beu-a lawr. Called your wedding day. Khoerngae nan nar beu sheuqdanq dzaq-eu arnan laer ngaeq ma lawr lawr, aqdui aqkaq. But your real marriage is an everyday, lifelong journey. Aerkhawfni sheuq-eu arnan khoerngae nan nga laer-aq, danqdzaq-eu arnan khoer yawqnan navluf pyeuf-eu maqnga laf arlawq. Make sense? Ngeur mir-a laq, aqkaq dawq arnar car maqsiq nya arlawq. Imagine. Imagine sharnoeq-awr sher heu. Imagine the day after I get married. Sharnoeq-awr sher, ngar sheuqdanq dzaq-eu arnan narkhan tiqnan. Okay? I just go out with my friends. Ngar ngaq-euq cawq naeq-aer ma iqnan sheuqdanq dzaq nar ni shawq keuvlar ngae ngaq-euq bawkawq deuq naeq-aer dov-ir-awr. And I don't come home that night. Khoerngae mir ngar maqghof lar ngaq nar dov-ir-euq taf nar maqghof lar ngaq irkanr. And the next night I go out with my friends. Nar ni shawq par keuvlar ngae khawfni ngaq-euq bawkawq deuq naeq-aer dov-ir-awr. And I don't come home that night. Khoerngae mir khawf irkanr maqghof lar. And this keeps happening. Nar heu yawqnan navluf pyeuf pyeuf-aer jav, yawqmir navluf pyeuf pyeuf-aer jav. My wife is not going to be very happy. Ngaq nymrdanq laqkhaq maqcaer-a laer ngar dur ma arlawq. So imagine my wife comes to me. Nar yawjeq majeq ngaq nymrdanq ngar jawrgar lar-awr nae. She goes, "What are you doing?" Nawr aqjeq janr le teu aqgar ir ir can le laer narhaq lar. We have a marriage. Arnyaf sheuqdanq dzaq-eu maqngeur-a laf heu laer. I go, "Yeah, I know." Ngeur mae, ngar siqnya ma-iq sheuqdanq dzaq laer beu, ngeur ma-iq. I paid money for a photographer to take a picture of our marriage. Darbof bi dae lar laer-awq, sardar teumyav baf bifnaeq ma lawr le, aqdui nyaf-euq jircaer bar-eu arnan-anr bae laer heulof-aer naeq. I put the picture in a frame. Haeq nawr maqmawr-a laf, aqdui pae irkanr khawfni kawf lur bae dawq ur taq nae arnyaf bar-awq teugar ngeuq nga lawr. I put it on the wall. Kaqpyawr gharduq bae daeqmyanq taq ma lawr. I put that picture on my Facebook. Hawr nae ngaq Facebook khawf yurdav naeq ma lawr laer paraer naeq nar. I know we're married. Ngar siqnya ma arnyaf sheuqdanq dzaq-eu laer aerkhof naeq ngeur nar. My wife's gonna say, "That's our wedding day." Khoer-aq arnyaf jircaer bar-euq arnan nga de laer aernaeq laf nga. That's just the first day. Khoerngae nan arnan bae arnan taef nga khoer laer. But our marriage is an everyday commitment. Aerkhawfni danqdzaq ma laer aer-eu khoer-aq, khoerngae nan taef-aer maqngeur, yawqnan navluf tiqkawv lof-aer cawba cawba-aer aer ma cawqjawq cawq-aer daef davle ma laer aer maqnga laf. Now that's kind of a silly example. Heu nar beu zawr ma-aer awq-eu aqduimaf ghovshaw nya arbar pyeuf mae lawr. Because we all know that marriage is a one-time event and a lifelong process. Aer ma yawqha navluf siqnya mae, sheuqdanq dzaq-eu arnan-aq tiqnan taef-a. Aerkhawfni danqdzaq davlef-eu arnan khoer-aq maqshir tiqzir yapyeuf davlef mae. But many people treat their Christian faith as if it's just a one-time event. Teumirnae aqduimaf Kalizaq pyeuf-eu garkawv-anr naeq-aer ciqcaev ngeur nar, tsawrhaq ghawqmyani Kalizaq ma laer aer-eu khawfni, tiqnan noeqtsaev-eu khoernan, tiqnan Kalizaq geuflar-eu khoernan-anr taef-aer, daef-euq noeq-awr nae nan-anr nae yadaef davlef-a laer maqnoeq ni khawf jawr nga. You might think, I remember someone talking to a group of people. Ngar noeqtaq nya le arlawq, hawrjeq tsawrhaq baqmaf nae aer jacawq-eu. And someone raised their hand. Nar tiq ghaq paq aqlaf bafgawr-aq lawq, bafdir-aq. And they asked this pastor. Nar saqlaq khoerghaq-anr bae narhaq lawq, saqlaq tiq ghaq yawf maeqluf-eu paq lawq. Who wasn't a good pastor. Nar saqlaq heughaq teunav nav-aer daefzir maqmuiq ya lawq. How do we know if we're saved? Aqjox janr nae aqdui ha kakhof-eu jeq za laer siqnya le laer narhaq. And the pastor says, oh, do you remember the day you raised your hand in a church and said, I want to be a Christian? Nar aer ma, heugar narhaq ghaq beu aqjox kakhof jeq za laer aqjox siqnya nar saqlaq beu aerkhof naeq nga. Nawr noeqtaq nya mir-a laf, nawr aqlaf bafdir ngae nan lawr uqduq tanqnymr lafkhoer aqsur ghaq kakhof jeq za mawf nya laer. And the person said, yeah, I remember raising my hand and saying, yes, I want to be a Christian when I was 12 years old. Nar khoerghaq khawfni aer mae, ngar khawfni noeqmawr gar dur mir-a laer, hawrjeq ngar 12 khof khawf ngae aqlaf bafdir ma, aqsur ghaq kakhof jeq za mawf nya laer aer ngeur nar laer. And the pastor said, well, great, you're in. Nar teumirnae, or, yawcav mir-a, khoerngae nan nar ghaq mir-a laer heulof aer mae arlawq. Don't worry about it anymore. Or, yawqjeq yawq garkawv taqpar khanqlanr laer heulof aer arlawq. Next question. Or, narhaq-eu jeq yawqjeq yawq lawr nar, yawqkawv yawq lawr nar laer narhaq mae. But the truth was, this person that asked the question Aerkhawfni marmar dir aer lef nar, heugar narhaq-euq khoerghaq wasn't carrying his cross. Aer ma, lafyaq yawqha-euq lafyaq baf-eu garkawv maqanr-eu nga arlawq. I knew him. Ngar aqyawf-anr bae siqnya le arlawq. And I really didn't believe he was really saved. Nar ngaq-anr bae noeqlar nya-aer aqyawf kakhof-eu jeq marmar dir maqza-euq paq le laer arlawq. Okay. All right, moving on. Number five. Nar haeq teumirnae lafyaq baf-eu garkawv aryaer huiq-awr nae tsawrhaq ja sawr naeq paq-aer ghae mae arlawq, heu hmq par hawlar ma. Our old life with Christ, okay? Our old life was crucified with Christ once for salvation, but we die every day for transformation. Gardeuv bae tiqkawv lof-aer gui ma arlawq, tiq nyiq smr. Aqdui-euq daefzir yawoer khawf, kakhof-eu jeq zani Kali naeq-aer bi tafsaef dzeur-euq khawf, aqdui nan-anr nae shirluf-awr parlar luf-eu ma arlawq. So there you are, waking up in the morning. Nawr nga de teu arlawq, uqshawq turlar ngae, mirshawq teulof-aer tsavkanr zur heuq ni turlar mae lawq. Okay, this is going to happen to you tomorrow morning. Aqnymr-aq maqngeur siq de, yuf aryamq maqngeur ni shawq turlar ngae laer aer le arlawq heu. And God is going to give you something as soon as you wake up. Nar Miqyaer nawq-anr bae nuima lafkhoer shardawv naeqlaf-eu paq uqshawq turlar-euq nae. And this is what it is. Aqgeujeq bifnaeq laf nga nar hae, bur-awr li-awr nawq-euq lafyaq baf-awq laer uqshawq turlar nae. It's your cross to carry that day. Aernaeq laf taef-a lawq, aqjeq garkawv yajanr yamr nar haeq heu-aq nawq-euq lafyaq iqnan yabaf-eu garkawv mae. Now we're going to end with this little cartoon. Kartun heu hmq nae laer bi haw-awr nae aqkar nawq aqduimaf-anr bae par narhaq ma lawq. All right, so imagine there's a group of people. Tsawrhaq baqmaf-anr bae noeqmawr-awq arlawq. And they are carrying their cross. Nar yawqghaq navluf lafyaq baf baf-aer can gar noeqmawr shae. And we're going to be focusing on this person right there in the yellow shirt. Nar khoerbav khoerghaq paerkhanq yawshuir shuir-aer yawnyoer nyoer laer ghae khoerghaq-anr bae haw ma arlawq deuq. And he says to himself, Jesus said to carry my cross, so I'm going to carry my cross. Nar khoerghaq aer nga nar yawqha yawqha lawr, Yeqsur ngaq-anr lafyaq baf-awq aer mirnae ngar jir lafyaq baf-awr nae can ma laer heulof ngaeq nga lawr. But after a few days, Aerkhawfni ghawqmya nan bafkeuv laf-euq ngeur nar, he's starting to think again. Tiqpov par sharnoeq lar ngaq-euq pov-aq. He says, ouch, this thing is getting really heavy. I thought the Christian life was always fun. Aqnar-iq heubu-euq arciv yawkan nya lawr nar-awq narlar nya, ngar bu Kalizaq pyeuf-eu heu navnav-aer byawqshar ni ghae laer maqdur-aq, tiqjeq maqbyawq nya-eu beu arnav nar ya shaq maqsiq nya. So he stops. Nar teumirnae naqler nga nar. He says, hey God, Nar-eu pov-aq keuvlar nga, Aqda Miqyaer-or laer. This thing is too heavy. Teugar teujeq teu-aq ardzaeq-aer kan nya le teu. Can you make it lighter for me? Arcuiv cuiv lavpyar naeq sher laer aer nga nar lawq. Next photo. Nar arlawq. He says, oh, God's not listening. Miqyaer maqnarhaq nga, lavpyar naeqlaf aer-awq maqlavpyar naeq nga. Maqdan jeq nga maqdan. I'll do it myself. Maqdan aqyawf maqjanr naeq nar ngar taef deuv ma laer aer nga lawq. And he saws off part of his cross. Yaer yaef dzae deuv deuv dzae nga lawq, ardzaeq manr nya ardzaeq kan nya nae arcuiv deuv tsaev nar-awq pyar lar taef-a laer lawr lawq. To make it shorter and lighter. Arcuiv bi nymr le-awr arcuiv bi pyar dzaeqlar ni laer. And next Photo. He starts walking again. He's whistling now. Arlawq, baf-anr nae tser ngar, aqhur, arnavnav pyar maqsiq mya ha laer ngaeq-a. Wow, this is so much easier to carry. Awq dzaeqlar mya, baf khawf baf muiq dzaeqlar mya ha, uqshoe navmaqtser laer. But after a while, nar tiqkhaeq keuvlar nar, it's still too heavy, God. Aerkhawf arcuiv yawkan nya siq ler heu-aq Miqyaer-or laer. I'll ask God to cut it shorter. Heupov jir par shar haw la, arcuiv cuiv deuv cuq naeqlaf sher laer arlawq. God, hello. Hello, jawr ma lor Aqda Miqyaer-or. God must still be busy. Arcuiv maqdan siq nya. Next photo. Tiqjeq maqngeur arlawq. He's not listening. I'll do it myself again. Miqyaer maqnarhaq, Miqyaer maqdan nar, tov nar ngar Miqyaer cawba ma, arcuiv deuv pyar naeq-a nga. So he goes back and he cuts off more of his cross. Lafyaq par deuv cuq nga siq, pov-aq par yaeq cuq nga siq. All right. Next picture. Nar, par keuvlar ngae tiqjawr. He goes, wow, this is so much easier. Awr, heupov arnavnav par pyar lar maqsiq mya, baf muiq gar nae-aq. Everyone should do what I'm doing. Awr, yawqghaq navluf ngar deuv cuq lor, deuv cuq deuv cuq-aer baf nmr arnavni muiq nga heu. So very quickly, he catches up to the rest of the group. Ardanqbae ngae narkhan paw janr heupov, narkhan paw jawr gar nae heupov-aq, aqcawq naeq-aer tae mirlar-awr arcuiv par tae dzaeq. And he walks so fast, he walks right past everyone else. Yawqghaq navluf maeqhu caev dzeur nga taq. He goes, look, look at me, I'm now out in front. Ngar hawsher laer pyar sawq ni mir-a, arnavnav caev kawr nya maqsiq nya laer paraer paraer arlawq. He's feeling good about himself. Awr, yawqha yawqha-a, ngar nmr ngaq lof sar maqjawr nga ha laer sher. Next picture. Aernar heugar larkeuv ngae-aq, haer aqjeq heu. What is this? Aqgeu jeq nga heu. How do I get across? Aqjeq jawr nae yale tsaev nga heu laer. And then the rest of the group comes. Nar khoernav beuq tiqkhaeq nar aqcawq deuq larkeuv nga nar. And they go, oh, I see. Awr, teulof-aer law hawr nga laer noeq ler nga nar. I can use my cross as a bridge just like them. Ngar khawfni ngaq lafyaq heu baf-awr nae lawrdzmr lof-aer baf tsaev nya nga, aqcawq kharjanr lof janr nya taef nawq laer. That's how I get to the other side. Awr, teulof janr nae ya ir tsaev law hawr nga laer lawq. But there's a problem. Tov ni garkawv jav-ar nga. What's the problem? Garkawv aqjeq-aq. Yeah. Now it's too short. He says, I can't cross, it's too short. Heupov-aq lafyaq ardzae nymr mirnae maqle tsaev nya nga arlawq. Or, heupov-aq shaqlar nga laer noeq nga nar. Okay. What should the next picture be? Nar arbar heu taf-aer narkhan nar aqjox-aer bipyeuf paq nga. Now this is the choice. Ya tser geuf nga arlawq. He can choose to stop right there. Aqyawf heugar tu naq ma laer khawfni tser geuf nya nga. Say, this Christian life is too hard. Or, Kalizaq pyeuf-eu-aq, shaq gar nae shaq gar nae maqpar baf coer maqpar pi coer mya khabae ardzaeq kan dzeur nya. I thought it was going to be more fun. Heunar maqtser byawq mae laer dur maqle-a laer. I'm dropping this thing. Or, lafyaq heu maqpar baf ma, bi dzae ma laer. Of ir ma ngar bar. Where I came from. Ngar kharlar-euq tu of ir ma laer. Or he can humble himself. Maqngeur nar khawfni aqyawf tiqkanr par tser geuf nya nga siq, yawqha aerma nuima taq-awr nae. And he can recognize his mistake. Yawqha aqgeu jeq mrlaeq-eu nya, aqgeu tu laeq ir nya laer noeqmawr-eu aryamq pyeuf nya nga. And that's called repentance. Narhaq heu ngae yamq mae, noeqpov noeqpar-eu, daefpov daefpar-eu arlawq haeq gar heu yamq nga. So that's what he does. การกลับใจ arlawq nar aqyawf heulof-aer He humbles himself. God, Aqda Miqyaer-or laer. I now see my mistake. Ngar ngaq-euq yawlaeq mawrlar mir-a heupov-aq. God, help me. Miqyaer-or ngaq-anr cawba naeqlaf sher. And God is faithful. Miqyaer sarjax zif mae de arlawq. So the next picture Teumirnae tiqpov larkeuv ngae is God speaking. Miqyaer aer mae arlawq. And God says, My son, let's try this again. Ngaqli-or, tiqpov par mr ma siq laer lawr. Here is your new cross. Hae, nawq-euq lafyaq yawshuif laer bafnaeq laf nga lawr. Carrying it will not be easy. Lafyaq heu hmq baf-eu maqawq-ar de laer. But it is worth it. Aerkhawfni, baf-eu arpoeq jav mae laer arlawq. Let me just say that again. Sometimes the Christian life is not easy. Aerma Kalizaq pyeuf-eu heu maqawq yar laer aernoeq naeq mawf nya. But it is worth it. Aerkhawfni, nawr Kalizaq pyeuf-eu nan-anr nae lafyaq yabaf-eu heu khawfni yawf ngaef maqngeur-a laer aernaeq mawf nya. Amen? Aqmen. Amen. All right. I think we'll stop there. Heugar tu naq-awr nae aqduimaf narhaq ma. Because I want to save time for you guys to come up and just share with me Nawmaf bi jalar-aer heupov-aq. how God has spoken to you today. Iqnan dzaw-eu gar nae nawr aqjeq dzaw za lef aqgeu hmq tiq hmq bae yale nya laer arlawq. Okay, so I'm going to ask for some brave people to come up. Khaqduq ni lafyaq baflar-eu deuq-anr bae sharpov ma arlawq pov-a. And I can return to any one of these slides that you want to kind of talk about, because maybe you saw something or you heard something, you said, "That spoke to my heart." Aerma awqsoe aqduimaf nae hawlaf guilaf-euq gar nae hawrjeq lawr-eu heukawv mir-a, ngaq nuima-anr bae yaler-eu garkawv ngaq nuima-anr bae toeqciv lar nya aernar, yawgar pan khof ler naeq nya mae de. Scientists say you forget about 80% of what you hear. Teumirnae yawbae khawf aer maqlawr lawq, นักวิทยาศาสตร์ deuq aer-eu aqduimaf nae yagaq-eu jeq heu-aq, tiqkhaer larkhaeq nar 80% tav laer ngaer tsaev jir nya mae jeq. But if you reteach it, Aerkhawf ni parya maeqpov ngeur nar, nawr ghaq lawr yagaq-eu jeq khoer ya aerpov ngeur nar, you can flip it and you can remember 80%. Nawr aerma 80% noeqtaq nya la jeq, nawq nae yagaq-eu jeq nawr aerpov ngae tiqjawr. So I want to give you an opportunity Teumirnae kanae bifmawf-eu mir-a lawr, yawqha navluf 80 jeqhu biza-eu laer to share. Bi aerlar ma arlawq, aqgeu jeq dzawza-aer aqgeu hmq yaler nya laer arlawq. Maybe you have a story Maqngeur nar khawf, like I did, ngaq-euq garkawv lof-aer myavpyawq tsawqmeur tsawqloer-eu garkawv jav-eu paq lawr lawr. Where you lost your face. Myavpyawq ciqdaq khar mqpar zani garkawv pyeuflar-euq khawf jav-eu paq lawr lawr. And you had to make a choice. Nar nawr ya tsergeuf-eu lawr, aqjox-aer mrle, aqjox-aer garkawv shawq le laer arlawq. To carry your cross and apologize. Lafyaq baf-awr nae iqbax sharpyaeq ma laer yangaeq-eu aryamq khawf jav-eu paq. Or to run away. Maqngeur nar khawf ni, hangir laer maqpar yamawr nmr ghaq laer heulof noeq-eu garkawv khawf jav lawq maqsiq. I don't know a lot about the traditional Akha culture. Aqkaqzaq-euq daefjeq daefkawv maqsiq nya-eu ghawqmya jeq jav mir-a ngaq gharduq. But I'm sure that there are some differences between Akha culture and the Kingdom of God culture. Tov khawf ni Aqkaq-euq daefjeq daefkawv hawr-eu Miqyaer mirkhanq-eu daefjeq daefkawv beugar-eu jeq khawf ni ghawqmya li jav taef-a laer noeq mir-a. And when those differences come up in your life, you have to then carry your cross. Nar Aqkaqzaq heulof-aer beu heulof-aer yaghae mae hawr-eu Miqyaer-euq dawq heulof-aer maqya ghae-a laer aerlar ngae tiqjawr aqdui ya tsergeuf mir-a lawr lawr. Carry your cross and walk into the kingdom culture. Aerma Aqkaqzaq daefjeq daefkawv aerma yamr paq-aer ghae lof-aer tsergeuf navmaqtser Miqyaer-euq mirkhanq Miqyaer uvlanr jeq aqjox ghae-a laer khoerjeq ya tsergeuf aryamq khawf ni javlar-awr lafyaq baf-awr nae ya can gaq-eu aryamq jav-a lawr. Here you go. The mic is yours. Ok, microphone nawq-eu pyeuf mae de. Pov-aq, aqsur-aq jeq zalar nya laer. Ok, เชิญค่ะ lardaq-awq-a lawq. Kawrtaeq-awr yawqlar-awq de, aqsur aqsur-aq ngaeq laer lawq. Lardaq-awq-a de. เชิญค่ะ Aqgeu bar bae bi toeq khof mawf mir-a laq? Yawqha khavbae. Aqgar hmq laq? Ok ka. Hmq nae bae ma laq? Dawqcawq puq ma lawr, yawqghaq navluf yawdzuq hawq dzuq mir-a lawr. Tsawrhaq ghawqmya yawdzuq dzuq aqgeu jeq nga laer dzuq nga laer taf nar, saqlaq saqma khawf yawmyaq jawr mirnae lawr. Jawr nae-eu ghovshaw nya gar nae saqlaq saqma deuq-aq maqngaeq lar ler. Heugar dzaw deuq taef-aer yangaeq lar ler-a lawr. Khoermirnae yawzeu baw ma-a lawr. Dawqcawq puq dawq nar, Kalizaq maqgeuf lar khoer nar cuivcuiv of khof-ir-awr nae lawr lawr. Kalizaq geuflar aer jir ni maqawq-a. Lafyaq yawqha-euq lafyaq yawqha baf-aer teu jir ni maqawq yar nar taeq-a lawr. Aerkhawf ngaq-anr ghovshaw lar-eu hawr nae aqyuif aqnyir deuq-anr ghovshaw jir ni maqdur ler-a lawr. Khoermirnae, ngar ngaq-anr ghovshaw lar ngaq-anr ghaqza lar-eu lof-aer, arlawr yawqha-euq lafyaq yawqha yabaf mae aer gar tafler-awr nae, ngaq-anr ghovshaw lar lof-aer aqcuiv cuiv ja mawf mir-a lawr. Yawqha-euq lafyaq yawqha yabaf mae aer-eu teu nar, ngaq-anr ghovshaw lar-eu-aq aer ma. Ngaq-anr ghovshaw lar-eu heu nar, aqduimaf Kalizaq geuflar-euq taf nar, Kalizaq geuflar-awr nae Miqyaer gar mr-euq taf nar, aqdui-euq mrjeq mrkawv aqdui jav nga. Aqdui-euq mrjeq mrkawv aqdui jav-eu ngeur sanq lof-aer, aqdui-euq mrjeq mrkawv khoer-aq aqdui ha-euq lafyaq pyeuf nga nar, aqyuif aqnyir deuq-or. Khoermirnae, aqdui-euq mrjeq mrkawv aqdui yamr-eu nga. Aqduimaf Kalizaq geuflar-euq taef-aer maqngeur-eu, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav zafkale-awr, aqdui-euq gaqduq kamq shir le-eu khoer, aqyawf-euq shirduq khoer aqyawf, darkawq lafyaq khoer aqyawf-euq lafyaq aqyawf baf nae parbi tafsaef ler-euq nga arlawr. Khoermirnae, iqnan aqdui keuvni Sanqpaq Yeqsur nae aqdui ha-anr daefmaeq daefmawr naeq le-euq ngeur sanq lof-aer, aqdui jir ni aqdui-euq lafyaq khoer baf-awr nae Sanqpaq Yeqsur-euq baeqnan cantae-eu nga. Khoermirnae, aermawf-eu dawq nar, Aqdui mrpaq-aer ghae jeq nar, aqdui yamr khoer aqdui-euq lafyaf, aqdui-euq khavbaev, shiqshaq jir paw dzerdzaq-ar maqaer, Miqyaer gar mr-eu dzerdzaq-ar maqaer, arlawr, Miqyaer nae aertaq-euq dawq siqnya gar nae maqmr-eu taf nar, iqbax laer aertaq maeq lawr lawr. Khoermirnae teulof mar-iq, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq shirduq, aqyawf-euq lafyaf aqyawf baf nae aqyawf parbi tafsaef ler ngae, aqdui keuvni aqdui-euq lafyaf heu aqdui baf-awr nae aqyawf baeqnan maqcan tae ler laer le laq laer aqdui heu nar yawqhar yawqha ya sharnoeq lar nga. Arlawr, teumirnae Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq lafyaf aqyawf baf nae aqyawf bi tafsaef ler lof-aer, aqdui jir ni aqdui lafyaf baf-awr nae aqdui yabi tafsaef ler nga Sanqpaq Yeqsur maeqshi. Arlawr, uqshoe ngar sanq lof garpaer gar lavbaf ler nae-euq tiqtsaev taef-aer par deuvtsaev yaf taf nar, Sanqpaq Yeqsur jawrgar maqngeur, Aqda Miqyaer jawrgar khawf maqpar le keuv nya-eu nga nar. Khoermirnae, aqdui nae noeqtmq taq-euq ngar sanq lof aqdui jir ni, aqdui darkawq lafyaf-eu hmq maqdeuv tsaev ni, Sanqpaq Yeqsur jeq-aer baf-awr nae bidiq bidiq-aer-euq tafsaef duq-anr lekeuv-awr nae yabi tafsaef ler nga. Heu-aq, yawqha-euq lafyaf yawqha, yawqha-euq khavbaev yawqha pyeuf nga. Arlawr, khoermirnae, teumyav myav khawf maqngaeq nya saqlaq ma-awr guiqlanq ma de arlawr, aqcawq guiqlanq ma arlawr, yawmuiq mir-a de. Awq, yawmuiq nya arlawr. OK. Thank you. Guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma. Nya nya le nawr. OK. Nae aqsur arsiq. Lar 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 lar. Lar lar. Lar-awq de. Lar lar, nawr jir lar-awq-a. Guiqlanq huiqma jeq arlawq. Aqgeu bar geufmawf nya nawq-anr. Guiqlanq huiqma arlawq, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Heugar dovlar maqyaer maryaer maqngeur arlawq. Miqyaer guiqlanq baqdanae aqyawf nae maeqnaeq-eu dawqkawq lof-aer zaja naeq lof-aer ngar jir ni ngaq nae khar geuf deuq zaja naeq nga lawr. Ngar mr ngae ba Kalizaq geuf ngae aqjox zagaq nga laer nar lawr. Yarkhaq aqzawr zajaq le lawr. Nyiq jeq jawr mirnae lawr, lawrcif nar ngar Kalizaq laer par geuf mirnae, jaq khoer-aq ghaq biflar-euq teu biflar mae lawr. Aqjox nga aernar aqdui-aq, Kalizaq geuf nar smr jeq lawr. Kalizaq ma laer aer-eu tiqjeq, paqmar geuflar ma laer tiqjeq lawr. Teunar, smr jeq paqmar geuflar ma Miqyaer gar mr gaqbaer baf ma laer aer-eu teu lawr. Aqjox nga aernar tsawrganr anr-eu hawr-eu dawrga laer nyiq ghaq smr ghaq-a lawr. Smr ghaq khoer aqjox nga aernar, tsawrganr anr-eu khoer geuflaf nawmaf, dawrga geuflaf laer sharnoeq-a lawr. Nyiq ghaq khoer smr ghaq khoer lawr. Tsawrganr anr-eu khoer nar aqjox nga aernar, tsawrganr anr mirnae, baf-aer nae can khoer-aq yawhuiq nya laer deuvpav nae yawnymr yawzaq bizaq-aer yawzaq-aer lawr yawpyaer pyaer baf-aer caev nga. Dawrga khoer nga nar, hawqloe mani baf-aer nae can mirnae, nar ardzaer maqgar ardzaer maqgar-eu tiq ghaq nga nar, deuvtsaev nga jeq maqsiq deuvtsaev nga, deuvtsaev mirnae maqbaf tsof mir nya ni. Khoerlof durni aqdui ha heugar Jarlif dzawlar-euq deuq lawr. Aqcawq aqjox-aer ciqtanq ciqtuv lar khawf ni, noeqtsaev nae dawrga ghaq geuf nae Jarlif za dzaw cuf-a lawr. Aqjeq mirnae nyiq khof smr khof za dzaw jir mae lawr. Khoergar durni lawr. Nawq-anr ngaq-anr aqcawq jabu jadoer lar, ciqtanq ciqtuv lar gar daq-awr nae or dzeur nae lawr. Aqjeq laer par ja-awr, aqjeq laer par ja bu lar khawf ni, noeqtsaev nae smr khof dzaw jir kar-eu laer kurcawq ma lawr. Bi nuiq deuq maqaer, bi sawq-awr bi saf-ar deuq maqaer, tiq ghaq maqgav dov ni-a lawr. Miqyaer guiqlanq jaceuq-eu aqdui ha, aqjeq mirnae guiqlanq bibaw mae. Laer par hawmawr-eu ngar tiq hmq lawr, mirnuiv khof aqyawf maeqnaeq-eu lof-aer, kaqyaq garkawv maeq-aer sanr, dzaq-eu dawr-eu jeq maqaer, aqjox-aer ghae-eu la laer aer-eu khoer, aqdui ha heugar Jarlif dzaw-euq tsawrhaq maqmuiq khoer par muiq khof lar-euq gar nae lawr. Par muiq khof lar-euq gar nae, kaqyaq lof-aer pyeuf-ir nar aqgeu jeq nga. Khar puqle jeq dzaq-awr khar mawrle jeq dzaqdzaq-aer heulof ghae nar, Jarlif dzaw-eu tsawrhaq lof-aer maqdur ler nga lawr. Khoerlof maqza bi ghae nga, yawmuiq muiq-anr za daef nga. Heu-aq, Jarlif dzaw-euq tsawrhaq mae laer tsawrmyanr par jav uqtaf, Miqyaer ghae par siqnya-awr, aqdui aqjir sarkir ghae par kaq nga lawr. Khoergar durni, maqmuiq kanr maqza ir nga. Aqdui ha-euq tsawrmyanr taef-aer maqcawv nga le. Kalizaq-euq tsawrmyanr cawv nga. Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr lawr. Khoermirnae heulof maqza daef nga. Yawmuiq muiq za daef-awr nae yawshaef zaza nga lawr. Miqyaer guiqlanq za jaceuq nga. Heughaq-euq daefzir-aq, Yawmuiq muiq-aer daef mae, Jarlif dzaw ler mirnae laer maqngeur nar, tiqdeuq nav laer lawr. Ngar Jarlif dzaw tsof ma aernar, aqcawq-euq miqzaq ghae ka-ir, aqcawq nae-awq cawq bawq-ir jawr-a lawr. Khoerlof maqzaq ghae nga. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma, heulof-aer guiqlanq ma de. Ngaq-anr bae ghaq yalar-eu nar, teugar bae yawshuir teughaq-anr bae hawlef ngae, ngaq-euq daefzir-anr bae-euq tafler-a-awq. Ngaq daefzir-anr bae ngar Kalizaq geuf yaf-euq khoer, maeqhu paw le mar laer noeq khoer-aq, laqyaq baf-awr nae le-eu khoer hmq maqnoeq ganr nya. Jeqnan paw of ir-eu nae deuvcaev deuvcaev-aer-euq ngaq nae ngaq daefzir lafkhoer lawr, byaerdzae yaf-euq gaq tafler nya-awq. Khoerlof-aer ma, khoer laqyaq teu hmq deuvcaev-aer nae-euq jeqnan paw of ir teu-aq, ngaq daefzir maqguiqlanq maqbaw law hawr ngaq laer haeq nymr, ngaq-anr siqlar nya-awq. Ngaq-anr guiqlanq ngaq-anr bae iqnan yawq-awr yalar nya. Teugar laqyaq ghawqmanrni baf-awr nae le taf nar, khoerba lekeuv khawfni aqyawfmaf guiqlanq ya-eu maqngeur-a laq. Guiqlanq ya-euq gar artiv-anr bae lekeuv-awr nae-euq aqyawfmaf heugar baftsov-awr nae khoerba le caev nya-euq. Ngaq-euq daefzir ngar Kalizaq geuf khoer jeqnan paw of khof-ir ngae iqjawr, teugar laqyaq teu hmq deuvcaev lof-aer durni ngar maqturlar nya-euq mirnae lawr. Teu hmq tafler nyi ngar, ngar tov aernaeq ma-awr ngaq daefzir lof-aer taqpyeuf laer lawr-awr-e. Maeqhu paw le ganr ghae ma aqduimaf heugar yajawr lar-eu lof-aer, tiqkawv lof-aer ghaq zani, tiqkawv lof-aer Miqyaer gar candav lef ma laer heugar yajawr lar-euq heu-aq, yawf ngaeq maqbi pyeuf nyi ardui ha cawqcawq-eu maqaer yawqjeq-aq navluf tiqkawv lof-aer-euq mr davlef ma laer sawrgeuf ma-awr. Ngar maq, ngaq nae daef yaf-euq khoer-aq, khoer hmq bae ngar maqpar hawkhof ma laer-awr. Ngaq nae daef yaf khoer hmq-aq maqmuiq nga laer ngaq-anr mawrlar nya-awr. Iqnan-awr, ngar guiqlanq pyeuf-eu tsawrhaq, guiqlanq ya-eu tsawrhaq pyeuf ma laer lawr. Ngaq-anr yalar nya-awr iqnan-awr, guiqlanq bihuiq ma-eu myav taef ma. โอเค jawr ma siq laq lar-awq de. เชิญค่ะ เชิญสละ lar-awq de. มาเลยค่ะ lar-awq de, lar-awq de. Tiqghaq tiqdawq tiqdawq-aer binyaef ma lawq, lar-awq de lar-awq. มีอีกไหมคะ เชิญเลยค่ะ Aqgeu ma lawr, yawqnav yawzeu baw ma. Ngaq nae noeq hmq maqaer mirnae khar jir maqshir nya. Aer nmr maqlar noeq ma. Aqgeu bar geuf mawf nya. Ba Sanqpaq Yeqsur laer, Sanqpaq Yeqsur bi tafsaef khoer laer, arnmr ngar naeq ma. Sanqpaq Yeqsur laer jav-awr khoer ircuf shawr jav khoer lawr. Nyiq tiv laer jav mae lawr, Sanqpaq Yeqsur tav laer. Paerkur laer jav mae, Sanqpaq Yeqsur tav jawr ircuf shawr khoer jav-eu. Haeq hmq-a lawr. Haeq hmq aer nmr maqlar noeq ma. Khoertav hmq Sanqpaq Yeqsur nga lar darkawq lafyaq bi tafsaef nga lawr. Aqjeq mir bi tafsaef-aq, aqduimaf-euq iqbax dawqtawvluf, maqmuiq jeq dawqtawvluf yur-awr pi-awr tafsaef ler mae. Aqyawf yawshawr gar nae shaqgeuf nae lawr, bi tafsaef mae. Maqmuiq jeq dawqtawvluf, iqbax dawqtawvluf, yawjawf yawhaiq dawqtawvluf, yawdzaq dawqtawvluf, cafdawr dawq-awr par ghae daq gaq-eu dawqtawvluf pi-awr bi tafsaef ler mae lawr. Iqbax maqanr-eu tsawrhaq Sanqpaq Yeqsur. Nar khoerngae aqyawf yawmuiq jeq aqduimaf-anr bifnaeq laf mae lawr. Par-eu ngaq lawr par-euq. Nawq-euq iqbax haerlaf-awq bur-or. Nawq-euq iqbax haerlaf le-awr laer ngar tsaqgeuf jir ma laer lawr, aqyawf maqbanq gar de. Khoermirnae teu hmq aqyawf bi tafsaef teugar bi tafsaef-a. Nar aqduimaf khoer-eu hmq laer par haw le ma nar, laer jav nga lawr. Heu hmq jir shir-euq laer boftaq nga lawr. Shir-euq nar teu hmq nar khoer hmq nar aqdui-aq gharduq lawr. Aqdui-aq gharduq yawqnan navluf yashir-a aer mae-awq soeq. Of ir-awr arcav paqsaef gar aer maqnga. Maqmuiq jeq bishir jir-awq. Khaqmiq sheu bishir-awq. Paqdaq bishir-awq, zaqpir dawr bishir-awq. Ngaeqdoer-eu bishir-awq. Maqmuiq laer aer-eu jeq yawtir nae yawhuiq keuvni cawtav lof Sanqpaq Yeqsur naeq-aer bishir-awq lawr. Haeqgar nyiq ghaq jawr nga lawr. Ngaq nae haw nar ngaq nae kawrcav nar teu tiq ghaq Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq aqduimaf iqbax zaq lawr. Khoer hmq lawr. Nar khoertav bi duqpanq nga lawr Sanqpaq Yeqsur lawr. Sanqpaq Yeqsur haqlo byoer bi duqpanq nga lawr. Haqlo byoer bi duqpanq-awr smq nan nar ghofdaef lar mae lawr. Lawr. Khoer-eu hmq ardiq ha bi duqpanq-eu gar dur mae teu arlawr. Ircuf shawr-eu lawr. Daeqnuiq-aer ngae, maqmuiq jeq dawqtawvluf iqbax dawqtawvluf bi duqpanq jir ma. Ghofdav lar ngae, hmq ghofdaef lar nga lawr. Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar nga lawr bawrtav. Za ghofdaef lar nga. Maqmuiq jeq dawqtawvluf bishir jir-awr ircuf bi panq yaf-awr za ghofdav lar nga lawr. Yawshuif shuif laer daef parlar nga lawr. Yeqsur-eu lof-aer za daef parlar-awr, Jarlif aer lof-aer za daef parlar nga lawr. Khoermirnae arbar khoer-eu saq arsaq ler-eu hmq, gar bi duqpanq-awr ghofdaef lar nga. Ghofdaef lar-eu hmq, uqshoe aer ma lawr. Ghofdaef lar khoer Sanqpaq Yeqsur nae ghofdaef lar nga le gar nyiq ghaq laer jawr nga lawr. Sanqpaq Yeqsur nawq-anr dawqluf nga, ghofdaef lar gar dawqluf nga. Shir-eu gar dawqluf nga, shir-eu mawrdo shir maqnga. เนื้อหนัง ความบาปทุกอย่าง deuq bishir jir-eu lawr. Maqmuiq jeq bishir jir-eu lawr. Duqpanq-awr ghofdaef lar gar dawqluf nga. Arlawr, khoermirnae aqduimaf yashir-awr yabi duqpanq-awr, Kalizaq tavlaer geuflar nar khoer-aq, ircuf tavlaer shawr-eu yawmuiq mae. Arlawr, dawqdawr taq jawr. Ngar iqbax gaqnya ler, khoerjeq janrmawf nya siq ler. Maqmuiq jeq janrmawf nya siq ler, khaqmiq shir mawf nya ler, paqdaq mawf nya ler, aer jirbaq maqdawr daef-a siq lawr. Aryaq taqpar bifnaeq. Heulof jawr nar naef saqdaq-anr aryaq bif bif jawr lawr. Khoermirnae, ircuf toe laer shawr-awr bishir-awr noeqpov noeqpar bishir-awr, ghofdaef lar-awq, ghofdaef lar-awq. Ghofdaef lar-eu nar, yawshuif shuif laer Sanqpaq Yeqsur lof-aer za ghofdaef lar nga lawr. Ghofdaef lar khoer yawbae ba hmq lof maqza ghofdaef lar de, khoer hmq bishir jir mae, duqpanq-anr za ghofdaef lar lawr. Nar circuiv paq-aer keuv nar, caer tiq nui haertaq-awr irkanr taef-aer jav nar maqdaef-aer nya maqnga laq. Par peuq-aer-a siq, aqboeq par dzaq-a siq, par byov-aer nya nga siq. Khoermirnae caer ka-ir nar, aqyawf arkawf khoer leufdzae-awr, aqyawf mawrdo khoer leufdzae-awr lafkhoer mq taef-aer daeflar mae lawr. Arnyaf-euq aermawf-eu nar, arnyaf-euq yawoer maqmuiq-eu jeq, ur ngae ba Kalizaq maqngeur gar nae nymr keuvni, cuqtaq khoer yurtaq khoer leufdzae jir-awq, aermawf mya lawr. Duqpanq-awq laer lawr. Yawshuif shuif laer ghofdaef lar-awq laer lawr. Ngaq gharduq nar heulof taef ma lawr. Guiqlanq huiqma de, aryaq bif nae lardov. Guiqlanq ma lawr. ขอบคุณค่ะ Maqlardov-aq lawr mya. Aer, tuvtaq-aer-awq lawr. Maqngeur lawr. Ngaq gharduq aqyawf nae ngaeq jir mya. Ngar nyiq kawr noeq nae lar-eu lof-aer aqyawf jir nyiq kawr par ngaeq nya. Ngar jir teugar noeq nae lar-euq ma. Aermawf-eu nar, ngaq gharduq aqyawf nae ngaeqdan mya laer aer-eu ma lawr. Ngaq jir ni-euq yawqha-euq mawrdo lafyaq-anr tafsaef-eu laer aer-eu teu lar lawr. Teugar bae ghaq yalar mya. Aermawf-eu-aq, aqdir ha-euq mawrdo Sanqpaq Yeqsur jeq-aer tov-aer bi tafsaef laer aer-eu maqngeur ya. Aqdirmaf yawqghaq navluf ghovshaw ma arlawr. Aqjox-aer aer-eu nga laer aer ngae, mirtsaq-euq nuikhanr, Sanqpaq Yeqsur aqdirmaf-anr bae aernaeq taq-euq dawq jav-eu mae. Nymqsaeq lafyoeq-anr nyaeftaeq-awr narkhan nar ghof ghof-eu tsawrhaq ngaq-euq naeq-aer lar-eu maqgeur-a laer aer-eu mae. Khoer-aq, yawqha-euq gharduq, yawqha-euq nuikhanr, yawqha byawq gha mu gha-eu jeq-anr taef-aer sharnoeq-awr nae sharpov-eu tsawrhaq deuq-aq, aqyawf nae lar-eu maqgeur-a laer la. Aqyawf nae maeq-eu dawq-anr narhaq-awr, aqyawf nae cantae-eu, aqyawf nae daq-eu jeq-aer daqpaq-aer maqgeur khawfni, aqcawq nae bi ja doer-eu jeq-anr yadaq mae de. Miqyaer gar mr-eu tsawrhaq deuq-aq, aqyawf nae pi-euq jeq-aer khavbaf khavbaev yawkan yapi mae, nawmaf khawf yashaq mae. Miqyaer gar mr-eu mirnae, aqcawq nae ngaeqdoer gar yadaq mae laer aqdirmaf-anr bae mr maeqnaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Nar khoer-aq, Miqyaer gar mr yaq deuq iqnan keuvni daqluf-eu jeq pyeuf-eu mae nar arlawq. Yawqghaq navluf yawmuiq jeq mrma laer noeq-eu khawfni ja doer-eu tsawrhaq jawr, haeq teu khawf lafyaq baf-eu tiqjeq pyeuf-eu nga arlawq. Aqdirmaf yawmuiq jeq mrma laer noeq nae Jarlif dzaw-le-eu khawf, aqcav keuvler maeq laer aqcawq nae ja doer gar yadaq-eu ghawqmyani jawr-a arlawq. Aqcav keuvler laer dzaw nga laer ja doer gar-awq yadaq mae arlawq. Teu dawqtawvluf lafyaq baf-eu jeq pyeuf mae. Aqduimaf yawmuiq jeq mr-eu mirnae yadaq-eu tsawrhaq deuq-aq, yawqghaq navluf lafyaq baf-eu jeq pyeuf mae. Sanqpaq Yeqsur nae maeqtaq-euq dawq-anr bae narhaq-awr nae cantae-eu tsawrhaq yawqghaq navluf arlawq, lafyaq teu hmq-anr bae bafluf-eu jeq pyeuf nga arlawq, aqdirmaf arlawq. Ngar lafyaq baf-awr nae tiqkhaeq le ngae uqshoe heugar deuvtsaev khoerghaq jeq-aer maqdaq coer lar-eu mya laer nawr naq ngae lafyaq deuvtsaev-eu jeq pyeuf la de arlawq. Deuvtsaev-euq nar, nawq-euq lafyaq khoer ghaqlawq-anr bae le tsaev ngae maqbaf mir nya-eu mirnae aqdir ha maqir tsaev nya-eu nga arlawq. Teumirnae yadaq khawf yadaq-aer, yashaq khawf yashaq-aer, yawqha-euq lafyaq yawqha Sanqpaq Yeqsur nae aqdirmaf-anr maeqnaeq laf-eu dawq teu-anr gar bae dawqpae taq-awr, Miqyaer-euq dawq-anr bae dawqpae taq-awr nae can gar bae aer-eu mae arlawq. Hawr-eu nyiq dawq tiqdawq nar, ngaq jir ni caer siq yoeq-eu garkawv yawjeq majeq garkawv-anr bae jir ni ghaq yalar mya. Nar uqshoe nar nuipanq arnui garkawv nae arlawq, nuipanq arnui teu nar arkhof ka-eu nar maqdaef lar nya-eu nga arlawq. Aqdirmaf jan-eu ma laer aer-eu khawfni maqmr maqshar dov-eu nga arlawq. Jan-eu ma laer taef-aer nae mr-eu shar-eu jeq maqanr nar yawshir-a laer aertaq arlawq. Teumirnae nuipanq arkhof maqngeur, nuipanq arnui ka kar-euq. Aqjeq mirnae aernar, arnui nuile-awr, marlar-awr, lovle-awr, aqcawq-euq gharduq guiqlanq pyeufni, aqcawq khawfni yadzaq ni, nawq-euq lafkhoer nae dovlar-euq nuipanq arnuiv teu arlawq, aqcawq dzaq-awr nae aqcawq gharduq guiqlanq pyeufni, aqcawq gharduq povtiv pyeuf-eu ni arlawq, aqduimaf nae mr-eu shar-eu jeq arlawq, guiqlanq huiqma arlawq. Guiqlanq ma de. Saqlaq geufbar geufmawf nya. Nyiq hawr nae ircuf shawr-euq, ircuf shawr-euq heugar hmq laf, dovtsaev-euq heu lawr, dovtsaev heugar hmq tiq hmq laf, heu hmq nae jeq uqbae ma laf, ok. Aryaq marmar nar tsaqlar nga aqduimaf. Aryaq yur ma-iq. Yawjuq juq lar deuq mya yawdui laeqhmq taq-eu maqngeur. Heugar larkeuv nya laer byovjir mya. Yawzeu baw ma de, saqlaq saqma deuq-or de. Maqngaeq nya nya, yawjuq juq laer deuq mya. Saqlaq nae ngaeq-eu gar oertuq jawr ngae mir arnav nar tmq lar maqnya. De, teumirnae ardui ha heu ircuf shawr-eu garkawv aqsur ngaq paqta jir ngaeq-ar mae lawr. Ghaq ya lar mir-a. Tawrkhawf ni noeqcaev nae ircuf shawr-euq teu, ardui ha aqgeu dzerdzaq-anr noeqduq-iq, aqgeu dzerdzaq-anr mrcaw-iq, heu hmq dawqpae ardui yapov duq-a. Lawr lawr. Teumirnae myaqmyaq ni ardui ha Kalizaq-euq daefjeq daefkawv heu ghaqbaq baq-eu heu uqmya jeq javluf mae. Deuvcaev-eu laer aer mae lawr. Aqsur deuvcaev-aer, tiqpov yaeqcaev, tiqpov yaeqcaev. Heugawr-aer hmq-anr aqjeq laer mawrlar nga laer nar, Miqyaer nae tser nga laf mawf. Ngaq-anr aqjeq mawrlar nga nar, yawqhar yawqha tser laer mawrlar. Miqyaer nae bi tser-euq nar, nyiq hmq bae ya cu tae-a. Garkawv saqyanq jav ganq-ar de. Aqgar nar dawqpae aqjox par taq-eu nga laer nar, Miqyaer-euq lafkhoer nae daefle mawf-or. Haeq mq povduq-awq. Povduq-eu nar nyiq heu hmq-aq yawmuir par maqlar-awr nae, yaeqcaev-eu maq maqpar jav. Ngeur mya lor maf-or. Teumirnae aqsur aqcav maer maeq-eu khoer, ngaq-anr caf hmq yur yur lar-eu laer, maeqbi dovle nya. Teumirnae ardui ha povduq-eu heu aqyaer huiq mae. Aqjeq nga laer nar tiqdeuq yawq nar, yaeqcaev-eu khoer, ngar irkhof larkhof laer lavkeuq lavkeuq jawr ma de. Aqjeq nga laer nar, aqyawfmaf nuima lafkhoer maqdaef le-euq mirnae-a. Maqdaef le-euq mirnae aqjeq nga laer nar, maqpov duq-eu mirnae, Jarlif tiqkanr tiqghaq gui naeq-aq sher. พระคำโรมบทที่ 8 ข้อ 16 และ 17 nyiq hmq tiqpov gui naeq-aq sher. Ngaq baqta khawf gui naeq lafkhawf ya mae-awr lawr. พระคำโรมบทที่ 8 16 และ 17 ครับท่าน Ok, maqhaw mawr ngar civ ngaeq ngaeq ma de. Ardui uqmya pov yawqha yawqha nae tser-euq mir-aer, gaqcoq ir-eu maqaer, khanqlanr-eu maqaer, maqle keuv nyani uqmya jeq-anr pyeufluf-a. Aqsur aryuif tiq ghaq saqlaq ma tiq ghaq ngaeq lar maeq lawr lawr. Uqkhof ir gar dur nya le. โรมบทที่ 8 ข้อ 16 ถึง 17 laer. ครับผม Ok, mawr ma laq. Ngeur nar ngar gui ma de. 16 17 nawr. Ka saqlaq gui naeq laf-awq. Nawr ma Miqyaer-euq zaq mae. Yawsanr Miqyaer aqdui-euq nuima naeq-aer sarkir kaq-eu mae. Aqyawf-euq zaq pyeuf nar jeqbir khawf of mae. Kali naeq-aer yawshaef khanqsaer yani, aqyawf naeq-aer aqdui yadaq nar, Miqyaer-euq jeqbir of-eu tsawrhaq pyeuf-awr, aqdui Kali naeq-aer jeqbir khoer ya taef-a. Aqmeq. Guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma. Aqjeq mirnae nga laer nar, ircuf shawr-eu garkawv maqaer, Sanqpaq Yeqsur nae joer-euq garkawv maqaer, heu maqmaq-eu mirnae-a. Aqjeq nga laer nar, tsawrkaq laer aer-eu teu พยานชัดเจน ใช่ไหมครับ Aqdui ha bartirsaq mr ngae dzawr maqaer lawr. Sarkir pyeuf-eu teu yawqghaq nar uqmawr mae-aer lawr. Jircaer janr ngae maqaer, ngaq-euq yurdanq ma de, เป็นพยาน. Teumirnae taqguv laer ma noeqcaev nae duq-awr maq-eu nar, ngar Yeqsur-euq zaq mae lor. Taqguv. Maeqlar maqngeur de. Maeqlar maqngeur. Aqjeq mirnae yawshawr saflar-anr ardui-anr bae เป็นพยานร่วมกันกับเราด้วยกัน. Teumirnae shawrjaev ni Miqyaer-euq zaq nar Miqyaer-euq zaq mae. Ngar heulof ghae nar Miqyaer mirkhanq yale mae-aq le. Tiqnoeq taqnoeq. Miqyaer-euq zaq nar Miqyaer-euq zaq mae. Miqyaer sarjax yif-eu Miqyaer pyeuf-a. Ardui-euq zaq tiq ghaq, ardui-euq zaq tiq ghaq puqdov-euq aqli tiq li aqdzawq argan yawduir gan-eu smr hoeq hoeq aqjeq khawf dzanr saqlaq lor ngaeq mae lawr. Smr hoeq hoeq laer maqsiq ngaeq mae lawr lawr. Tsawrlor khawfni aqcoer maqaer, jirbaq maqaer, nyiq jeq-anr lawr cif garkawv jir ja ciqcaev ma de. Ngar yamq par ghoe ma ghaq-anr. ให้เวลาอีก 1 นาที โอเคครับผม Ngar yamq par ghoe ma. Heu taf nar, heulof ghae nga. Tor khawf ni, binyaef-anr bisaef khawf ni, maqpar ghoe-euq khawf ni, diqsaef jir ngaq-euq yamq mae. Nuima lafkhoer shiqdawq ngae, Miqyaer khoernav maqtser aqdui gaqluf-a. Teulof khawf ni aqdui kakhof-eu jeq ya-euq teu-aq, kharngeur-eu jeq bimr laer jacawq-eu maqngeur. Yawshawr saflar aqdui-anr bae gar mr naeqlaf mae. พระคำโรมหรือเปล่าไม่แน่ใจ บทที่ 2 ข้อที่ 4 หรือไม่แน่ใจ Yawshawr saflar aqdui-anr bae sheuqghae naeqlaf mae laer aer-eu lawr. Teumirnae guiqlanq huiqma de. ขอบคุณค่ะ ให้เวลา 2 นาทีค่ะ Aqgeu jeq ghaq zalar nya, aqgeu hmq bae cawr nya nawq. Maqngaeq dov nya-eu, aqgeu hmq aermawf nya. Aqgeu hmq cawr nya. Aqgeu hmq ngaeqlar-iq nawq. แบบกางเขน arlawq, lafyaq baf-eu arlawq. Ngoer ngoer nae ngoer jir nar maqgeuf nya le arlawq. Hae, ok. Aer-awr mae aqgeu hmq, aqgeu jeq bae yale nya nawq. Nawr jir baf-awq-a. Maqngeur nar ngar bi baf ma laf. Ok, สีเหลือง aqgeu jeq-a. Aer-awr de, lafyaq baf-eu aqgeu jeq laer ghaq yalar nya. Aqjeq mirnae ngoer yoer lar nya nawq-anr bae. ငါဒီရင်ထဲ တတ်ညာ ငါဒီရင်ထဲ တတ်ညာလော Heugar heukawv nar-iq, aerjeq, การแต่งงาน lawr-iq, heunae taf nya lawr-iq. Aqjeq mirnae nar, ငါဒီရင်ထဲ တတ် เดี๋ยวปิดไลฟ์ก่อนก็ได้ค่ะ Armyar pov khawf-iq, aerjeq lawr, urdaq iqma laer-eu Kalizaq ma laer aerkhawf-iq. Maqgaq lar nya jeq-a lawq. Ledav ma, daefpar ma, nar aqjox ghae-a laer. Danqdzaq nar-iq, danqdzaq nar yawmuiq ma laer-eu, janr ma laer, mrma laer Kalizaq ma laer aer-awq-iq, tmq lawr-iq, aqyawf nae tafdzae gar lawr, aqdirha แบบกางเขน lawr-iq, tmq lawr-iq, yawqha-euq nar aqjeq keuvle khawf lawr, saqyanq keuvle aqjeq keuvle khawf-iq, maqbae coer nya lawr-iq, teumirnae tafdzae mir-a lawr-iq, yawpyar pyar larni lawr-iq, tuvtaev yaeq paq, tuvtaev yaeq nya lawr ghaq bae lawr-iq, nyiq pov smq pov khawf tuvtaev yaeq. Teumirnae hmq ghaq yalar nar, aqsanr sar nar, ngaq jeq maqbi yaeq mawf nya lawr-iq, aqjeq janr mir-aer nar, maqir keuv nya nya laer siqya mir-a, aqjeq janr mir-aer nar, tsawrhaq yaf daefdzaq heu taqkuv ler saq nae taqkuv ler yawqha-eu yawqha ya'baef kankae nya aer hmq nar lawr. Aqjeq jav aqjeq yaer-awq, taqkuv ler saq ma, taqkuv ler janr ma, taqkuv ler mrma laer hmq deur-euq nar lawr. Tar lawr. Aqdirha mr heu lawr-iq, daefdzaq daefkawv heu lawr-iq, taqkuv ler เข้าใจ nae mr dav-iq nar-iq pyeuf-ir nya mae, haqjir yaqmiq yaqkawv lawr-iq yawqha nar jawrsaef nya mae aer ma lawr-iq. Taef ngaq-euq garkawv nar tmq nae yaeq nya aqjeq nar, yawqha maqbaef kankae coer mir-aer teumirnae tafdzae tafdzae shir nya lawr. Teumirnae iqbax sarpyaeq ma laer aer ma. Lawr, guiqlanq sharcaw-eu garkawv khawfni pyeuf taef-a lawr. Guiqlanq ma de. Lafkhawf taev naeq kar-euq-a lawq. Amen. Well, that's wonderful. Awr, yawnya nga de, yawnya nga lawq. My favorite, honestly, I love to teach, but my favorite part is inviting you all up and hearing how you are able to reteach what you heard. Arlawq, ngar maeq gar gaq mir-a. Aerkhawfni nawmaf par ja pov lar gar ya narhaq-eu teu-aq, ngaq nuima khawfni laqkhaq zawr ma-aer caer dzaeqlar-eu jeq pyeuf mir-a lawq. That's my blessing. Heu nar ngaq-euq guiqlanq tiqjeq laer sawr ma lawq. All right, well, thank you very much, and we will see you same time, same place next month. Yawqha navluf bae guiqlanq huiqma lawq nar, aqkar nar pov yamawr gar noeqtmq ma nar, hawrjeq arbar tiq bar shar mawf nya. Aqyawf jir ni nawmaf-anr noeqpoeq mirnae guiqlanq shar caw khawf meuq-a. Aqyawf jir nawmaf naeq-aer caev kale-awr nae yawqghaq yawq navluf gawq yawq tiqpov par yawf naeqlaf lawq. Can I have them stand and all take a photo of you? Yes. Arbar tiq bar dae naeq nya lawq. Yawpaq uir naeq de. Ok, selfie tiqbar tawq-a dzer de. Tiq, nyiq, smr. Lafyaq laf teu-aq jeq-a. Yawcav gha de. Hawr ciqcur sav mya lawq. Laer dzer-a lawq. You wanna go there? No? No need? Okay, you can go down there. Okay, tiqbar par tawq naeq nya siq de, tiqpov par shar ma de-a lawq. Nar saqlor aqkar noba aqkar navghanr pawpav arnavni zmq mawf nga laer aqyawf bae par bi haw taef-a lawq. Keuv siq de. Okay, tiq, nyiq, smr. Tiqpov siq de, tiqpov siq de. Taqyaqlar tawq nga lawq. Tiq, ไม่เป็นไรค่ะ Taqyaqlar khawf bi tawq-aer geuf ma lawq. Ok, mawrlar jir nga. Tiq, nyiq, smr. Ok ค่ะ Yawcav nga lawq. Jawrnya deuq-aq jawr-eu de-a lawq, maqjawr nya deuq-aq tiqkhaer larkhaeq taef-a lawq. Nar tiq นมัสการ bae khawf aryamq bifnaeq ma. Thank you.